diwethaf, nath y gŵr yma arwain Hwlffordd at uchelfannau uwch gynghrair Cymru. Gorffen yn y trydydd safle, cyrraedd Ewrop, ond mae pethau'n edrych yn dra wahanol i Tony Pennock a'i dîm y tymor hwn. Wedi tair colled yn olynol yn y gynghrair, mae'r Adar Gleision wedi syrthio i waelodion uwch gynghrair Cymru. A'i heno yn erbyn y Barri, mae hunllef Hwlffordd am ddod i ben. Croeso mawr ato ni, Hwlffordd yn erbyn y Barri sy'n fyw ar sgorio i chi heno yma. A mae rhywun sy'n gyfarwydd iawn â PêL-DROED yn y gorllewin cyn chwaraewr Caerfyrddin ac Aberystwyth, Siôn Meredydd yn cadw cwmni ni heno. Croeso mawr, Siôn. Nos o dda. Reit, faint o drwbl i ti'n credu mae Hwlffordd yno ar hyn o bryd? Achos mae fe'n timlo fel sdim byd yn mynd yn iawn i dîm Tony Pennock ar hyn o bryd. Na, diw'r cerdiau coch ddim wedi helpu. Fi'n credu nawfed cerdyn coch Hwlffordd wythnos diwetha efo Ben Ahmun. Maen nhw'n ildio gormod y goliau, tymor diwetha. Dim ond 9 cyn yr holl nes nhw ildio. Hyd yma maen nhw'n ildio 15, felly mae yna marciau cwestiwn am ddiffyn. Dyn ni'n gwybod am y chwaraewyr sydd wedi gadael, chwaraewyr oedd yn cewri yn prif adran Cymru. Felly mae'n cyfnod anodd i Hwlffordd. Ie, ddim y dechreuad bydde Tony Pennock wedi moyn yn sicr. Reit, wel, nid dyma yw'r unig gêm sy'n cael ei chwarae yn uwch gynghrair Cymru heno. Mae yna noson llawn dop o PêL-DROED ambell i gêm sydd yn sicr yn dal ein sylw ni. Pedwerydd yn erbyn 5 yw hi wrth i fai Colwyn wynebu'r bala lan yn y gogledd. Mae'r Llans yn cwrdda yn y de Llansawel yn erbyn Llanelli, ac mae yna gêm fawr yn y brif ddinas. Met Caerdydd sy'n dal i edrych am i buddugoliaeth cyntaf nhw y tymor hwn yn y gynghrair, ond maen nhw'n croesawu pen y bont i gyn-coed. A wedyn ni o ran y tabl, wel dyma'r sefyllfa fel mae pethau'n sefyll. Mae mor dyn tuag at y brig. Pwynt yn unig sy'n gwahanu y Seintiau Newydd, Caernarfon a Phen y Bont. Y Barri, wel maen nhw mond 1 pwynt tu fas i'r 6 ucha. A Hwlffordd, wel dyw cefnogwyr Hwlffordd ddim wedi bod yn gyfarwydd â hwnna yn ddiweddar. Maen nhw mond 1 safle uwch ben Llanelli sydd ar waelod y domen. Siôn, ni wedi sôn am broblemau Hwlffordd, ond o ran y Barri, beth ti wedi gwneud o'r dechreuad maen nhw wedi cael? Achos o ran popeth ddigwyddodd tymor diwethaf yn colli mas ar y 6 ucha, ti'n cael y timlad bod nhw'n benderfynol o gyrraedd hynna, y 6 ucha unwaith eto eleni? Ie, dwi'n meddwl bod garfan digon cryf un o benni yn y 6 ucha. Fi'n credu bod nhw wedi cael sawl perfformiad arbennig o dda y tymor hyn, ond dyw'r canlyniadau falle ddim wedi adgywyrchu y perfformiadau. Sawl gêm falle, gêm cyfartal lle nhw wedi ennill, ond nhw'n arbennig yn erbyn y bala rhyw pethefnos yn ôl, felly fyddan nhw'n edrych yn perfformiad go tebyg hynna heno. Yn bendant. Wel, ti wedi sôn am gardiau coch Hwlffordd. Mae rheolwr nhw, Tony Pennock, ond mae wedi cael 3 cerdyn coch gan gynnwys yn un o'i gemau Ewropeaidd nhw yn gynharach yn yr haf. Mae fe wedi cael ei gwahardd heno achos nath e dderbyn cerdyn coch arall yn erbyn Cei Connah ddydd Sadwrn. Felly is-reolwr nhw, Gary Richards, sydd wedi bod yn siarad gyda Dylan Ebenezer. Gary, how tough has this start been this season for Haverfordwest, would you say? Oh, listen, it could have certainly been better. We think we've been a bit unfortunate at times. A couple of defeats we've probably deserved, but we think we should certainly have more points than we have on the board, you know, in regard to some of our performances. Looking at the games, red cards seem to be an issue. How much of a problem is that? Yeah, we probably haven't done ourselves any favours. I would say our red cards have probably been needless and something, you know, we've got to correct, I think. To add to that as well, Ben Ahmun missing tonight as well. He's amongst the goals, and goals seem to be an issue as well. It's all piling up at the minute. No, listen, we'll miss Ben obviously, but it's an opportunity for someone else. So we'll be looking for other people to step up and, you know, get some goals for us today. Yeah, I don't want to be too negative. It's a beautiful evening, another night here in Pembrokeshire. What do you expect from Barri Town tonight? Like we always get, a tough game. A draw, usually. Yeah, but Jenks has done well with them, so we know it's going to be a tough game, but we're at home. I think it's important that we're positive and, you know, we're on front foot from the start, so we'll see how that goes and hopefully we'll get the result that we need. Brilliant. Thanks very much for your time. Good luck.
Yes, dim los yn dieddol o rhannu'r ddau dîm yma pan maen nhw'n wynebu I gilydd. A Siôn, oedd Gary'n sôn fan am y chwaraewyr sydd yn anffodus ar goll gyda nhw heno. Aleric Jones, Ben Ahmun wedi cael ei gwahardd, Owain Jones anaf gyda fe. Ti'n chwaraewyr hanfodol sydd ar goll heno yn erbyn y Barri. Ydyn, a ti'n edrych ar y ddwy garfan, fi credu diw Hwlffordd, fel o'n ni sôn ar dechrau'r rhaglen, dyn nhw wedi colli chwaraewyr allweddol, a yn ystod y haf wedi methu dod a chwaraewyr falle cystal a nhw'n mewn i'r garfan, felly pen ti'n colli chwaraewyr hefyd rhyw anafiadau, cerdyn coch, mae yn hergyd drom I clwb fel Hwlffordd ar foment. Ond rhywun sydd ddim yn I fod ar y ca heno, Cori Shepherd, a Siôn, pan mae clwb mewn bach o dwll, fel mae Hwlffordd ar hyn o bryd, maen nhw'n mynd I fod yn troi at chwaraewr fel fe, chwaraewr llawn profiad, a fe yw'r meistr yng nghanol y caos lygu sydd yn gallu gwneud I bethau digwydd. Ie, fe yw un o sêr, Hwlffordd yn sicr yn wedyn gael y ca, yn gallu'r creu y lle, ond hefyd yn gallu gweld pas pe mae angen. Hon oedd y bas I Ben Ahmun at arwain at Gico Smotyn yn erbyn Gynarfon. Ond be fi'n hoffi hefyd mae'n wneud yw, mae'n cymeru chwaraewyr ymlaen. A be hwnna'n wneud yw, mae'n creu gwagle tu ôl ar ymddiffyn ac wedyn galluogi chwaraewyr I ddod mewn i'r gêm. Ond yn sicr mae fe'n uniongyrchol ac yn un o'r chwaraewyr na sy'n holl anfodol I Hwlffordd yn wedig heno. Ie, Gary'n sôn amdano fe, jyst nawr. Canol y car, ond y problemau yw yr amddiffyn, ildio goliau'n. Hefyd maen nhw'n cael traffer sgorio goliau hefyd. Wrth I weld y sgorio. Wrth I ni weld Cori Shepherd yn sgorio. Ond sy'n iawn, ie, dyn nhw ddim yn sgorio. Nid nhw'n creu digon o gyfleon, a pryd maen nhw yn creu cyfleon, mae rai nhw gymerid, achos fel ni'n gweud, dyn nhw'n cael lawer o sians o flaen gol, felly mae'n bwysig bod nhw'n cymerid y cyfleon pryd maen nhw'n cael e. Ie, a'r cardiau coch yn credu y nod fydd cadw 11 o chwaraewyr ar y ca heno. Reit Callum Sainty, y Barri, y captain, mae wedi bod gyda'r clwb ers 2019. Mae fe'n gawr yng nghanol y ca I dîm Steve Jenkins. Ond hefyd, mae fe'n gallu symud I ganol yr amddiffyn, mae fe'n chwaraewr handi iawn, credu hwnna. Ie, mae fe chwaraewr bydde unrhyw reolwr moyn yn ei garfan, achos fel y ti'n gweud, mae fe cleware yn yr ymddiffyn, mae fe'n gawr o ddyn, ond hefyd, mae fe lle torri pethau lan yn ganol ca, mae fe jyst yn angori ganol ca, rhoi lefel o, mae jyst yn bach fwy o security i'r tri yn y cefen wedi, felly mae fe'n holl bwysig i'r Barri, a oedd ddim yn chwarae wythnos diwetha, mae'n dod straight nôl mewn a fe yw'r captain heno. Ie, achos y ffordd mae Steve Jenkins moyn yw dîm I chwarae. Ni'n gwybod o ran y talent ymosodol sydd gyda nhw. Mae 9 chwaraewr gwahanol di sgorio goliau i'r Barri hyd yn hyn tymor hwn. Ond ti yn cael y teimlad, maen nhw moyn bod lot fwy solid yn y cefen am y rôl Callum Sainty yn allweddol I hynny. Ydy, fel yn gweud, mae fe jyst yn angori o flaen yr ymddiffyn, so mae fe'n rhoi layer o security fyna. Ond hefyd, maen nhw'n eitha uniongyrchol. Mae'r ôl ysgwellwyr, mae'r ddoi yn hoffi symud lan y ca, un o mewn yn yr ymosod, a mae'r tri blaen, maen nhw'n newid safleoedd, maen nhw'n glefer iawn gyda'r prediadau maen nhw'n neud, maen nhw'n mynd yn ddwfwn, maen nhw'n mynd yn anodd I amddiffyn, unrhyw amddiffyn pigon o lan. Felly, ie, noson caled I Hwlffordd hyn, dwi'n meddwl. Ie, o bosib yn bach o ben tost I Tony Pennock a'i chwaraewyr. Reit beth am mynd I glywed gan rheolwr y Barri, mae Steve Jenkins wedi bod yn siarad gyda Dylan. Well, Steve, is it fair to say Barri on a good run at the minute? Probably, if I'm going to be critical, probably drawn a few too many games. We've got 4 draws in there. But in terms of consistency with our performances, yeah, pleased with that. Just like to turn a few of those draws into wins if we could. A few clean sheets as well. Are you happy with the way defence, goalkeeper? Or is it just a team effort with that? No, you're right, there is a team effort. You know, we sort of defend from the front. But it's pleasing, you know, I think we got 4 clean sheets in the league. Another one in the Nathaniel Cup. So, you know, we're looking strong. But it's more about now getting these 3 points if we can. I spoke to you after the Bala game about the schedule as well. It's another midweek fixture. It's a lovely evening, but does that set some challenges as well? Yeah, it does. You know, we were away up in Flint. We went on the Friday. So it's Friday, Saturday. Obviously, players back to work, back to it again. So yeah, you know, when you look at it, it's been congested over the last week or two. And then you look that we have some free weekends pre-Christmas, which is a bit strange. But it is what it is. We get on with it, and you know, it's 3 points to play for, and we'll give our best to take 3 tonight. What do you expect from Haverfordwest? They're having a tough time in the minute. Yeah, but tough game. You know, they've consistently been one of the best teams, you know, in the league over the last couple of seasons. You know, qualifying for Europe.
You know, Pens has done a great job. All right, they're going through a difficult time, but they still got some really good players. And like I say, it's been tough for them, but they've still got a lot of quality, and it's going to be a tough game for us tonight. Steve, thanks very much for your time. Good luck. Steve Jenkins yn barod amdani, felly reit Sean, mae'r gemau rhwng y ddau glwb yma wastad mor dyn, maen nhw'n gystadleuol, felly fel i ti'n gweld mynd heno. Mae'n noson fawr i Hwlffordd, neu gyfi? Ydy, ti se, wedi maen bron ar wylod y tabl, felly maen nhw'n moyn cynnyliad positif, maen nhw'n edrych am y triffwynt. Ond os ti rhoi mhen ar y bloc, dwi'n meddwl, o perfformiadau, dwi'n meddwl falle bod y Barri, jyst yn mynd i siadau gyda ddwy go falle. Wel, mae noson hyfryd fan hyn yn y gorllewin ac yn i bron yn barod i fynd. Mae'r gic gyntaf yn agosau. Your usual reminder that we do have English language commentary available for this one. We've got former Barri Town player Cain McLagan alongside Mike Davies. They are waiting for your company over there. Ac yn y Gymraeg, mae Sean nawr yn mynd i fynd lan i'r pwynt sylwebu. Tuag at ein sylwebydd ni, Dylan Ebenezer. Os dda, Adar Gleision, mae'n unig lan fan hyn yn y pwynt sylwebu. Croeso i Sir Benfro ac am noson hyfryd sydd gyda ni fan hyn yn y gorllewin. Ddim wedi bod yn gyfnod hyfryd i Hwlffordd wrth gwrs, fel ni wedi bod yn clywed. Cyn y gêm fan yna. Amser anodd iawn iddyn nhw'n ddiweddar. Mae'r Barri ar ediad bach tipyn gwell erbyn hyn. Noson brysur o PêL-DROED i ddod yn uwch gynghrair Cymru JD. Newn ni gadw chi mewn cysylltiad ar cyfan sy'n digwydd. Pawb y chwarae heno. Felly gen i weld be bydd yn newid os unrhyw beth tua'r brig. Ac ar y gwaelod, 1 pwynt yn gwahannu'r tri ucha. A'r hyn sy'n syni Hwlffordd yw bod nhw lawr yna ymysg y gwaelodion. Un o'r gwaelod. Trydydd tymor diwethaf, Ewrop yn y haf. Yn sydyn, maen nhw mewn brwydr lawr yn y gwaelodion. Mae'n gynnar, mae yn gynnar. Ond dyw pethau ddim yn mynd yn wych iddyn nhw ar hyn o bryd. Gwaharddiadau, penderfyniadau, mynd yn ei herbyn nhw. Un buddigoliaeth. A oedd hwnna'n gol hwyr yn Llansawel, os gofiwch chi, yn erbyn llif y chwanau. Dyw i ddim yn wych. Gobeithio bod nhw'n gwrando sio fan edrych, neu fydden nhw'n mynd gatre ar ôl clywed fi sôn am popeth sy'n mynd yn erbyn nhw ar un o bryd. Na, ti'n iawn ddo. Mae'n anodd cyn tir y gwylod. Rhyw ddyn nhw'n ti'n cael chwaraewyr positif i trio ti allan o'r dwll. Maen nhw wedi ffindo hunain ar y foment. A pawb i cadw gyda'i gilydd a wneud y gorau ni. Tipyn o wargylch ma. Tipyn di cyrraedd ma. Digon o gefnogaeth. Hynny ddim yn newid. Ac am olygfa, drychwch ar yr awyr na. Dyma'r ddau dîm, a'r ddau dîm di gwneud newidiadau o'r penwythnos. 3 newid o ran Hwlffordd ar ôl colli nebyn Cei Connah o 2 goli, 1 Ben Ahmun yn un ohonyn nhw ar ôl cael cerdyn coch. Alaric Jones di cael ei wahardd cyn hynny. Ond chi Ricky Watts allan hefyd, Owain Jones allan, felly Ben Fawcett yn dod mewn. Tom Shepherd yn dechrau gêm gyntaf yn uwch gynghrair Cymru. Elliot Scotcher, profiadol yn ôl. Y Barri hefyd, Di-sgôr yn ebyn y Flint. Newid yn y gol, Joe Thomas yn dechrau am y tro cyntaf yn uwch gynghrair Cymru. Mae wedi chwarae yn y cwpan yn lle Ratcliffe. Sainty yn ôl, y cawr, y capten. A Morgan Wigley yn arwen yr ymosod, mae fe ar fenthyg o Gaerdydd. Hefyd yn dechrau am y tro cyntaf yn y gynghrair tymor yma. Tipyn o newidiadau, Sean, ond Hwlffordd yr un sy'n taro chi, sôn am y gwaharddiadau. Oes fel Ricky Watts allan hefyd, mae'n amlwg bod yna problemau ar fainc llawn jyst chwaraewyr academi. Ie, yn hollol, ni'n sôn am y garfan o ddechrau'r rhaglen pa mor bryn falle mae Hwlffordd i gymaru a'r Barri er enghraifft. Ond ie, y ddoi dîm, formation weddol tebyg, mae'r ddoi dîm hoffi chwarae 3 yn y cefen. Abruzzi a Shepherd nhw fydd yr ôl o sgellwyr yn edrych yn mynd ymlaen a ymuno yn y ymosod gyda Fawcett. Ac o ran y Barri wedyn ni, yr ediad bach tipyn gwell yn ddiweddar. Ie, y Barri, y newid mawr yw, wrth gwrs fel y ti'n sôn, Joe Thomas yn dod mewn yn lle Ratgis, fi wedi bod yn arbennig i'r Barri y tymor yma. Ond Sainty, fydd e hefyd jyst yn cryfau peth yn ganol ca i'r Barri. Pwy sydd wedi dal dy sylw di hefyd, cyn y gic gyntaf fan hyn?
Ie, fi wedi mynd am frwydr yr ôl asgellwyr a brwsi. Fe dros cant o ymddangosiadau yn uwch gyngor Cymru erbyn hyn, ond mae fe wastad yn fodlon i'r rhediadau yna i'r ymosod. A Michael George, mae fe wedi dal y llygad yn sicr, hefyd yn hoffi wneud y rhediadau yna, ymuno'r ymosod o pob achlysur. Ie, a Rhys a Brwsi yn erbyn i gyn glwb hefyd. Ben Williams sydd yng nghanol y Cei yn dyfarnu heno. A'r pocedi na'n aros yn ei boced bydd dymuniad Hwlffordd. Fel mae pethau wedi bod yn mynd ar hyn o bryd. 9 cerdyn coch tymor yma. Os chi'n cynnwys rhai rheolwr a'r gemau yna yn Ewrop. Ddim yn helpu. Ddim yn hapus gyda ambell i benderfyniad. Ond, pan chi'n cyfri 9, mae yna fwy iddi na bach o anlwc am ambell i benderfyniad am heis. Dych chi weld sut maen nhw'n setlo fan hyn heno. Hwlffordd un o'r gwaelod, Barri'n 7fed ar dechrau'r noson. Pawb yn chwarae heno. Fel ni wedi sôn, na ni gadw chi mewn cysylltiad ar cyfan. Ond cyn i ni ddechrau, mae rhaid dweud chi'n ffafrio'r Barri yn chwarae o'r dde'r chwith wrth i chi wylio yn y croesaoddi cartre anghyfarwydd rhyw, dwi'n yn gwybod be wedwn ni, rhyw mint green neu rhywbeth hwnna? Lime green, ond choc chip falle, ie. Melyn yw cywian o ddo, so fi'n cweit yn deall pan maen nhw wedi newid, achos bydde melyn yn tabedd. Ie, hwnna'n... Shorts glas, falle bydde shorts glas di dros i bethau. Da fi rhyw obsesiwn gyda kits, falle na i stopio siarad amdano nhw, ond ie. Hwlffordd angen dechrau da fan hyn heno, Scotcher yn dod mewn, profiad e'n bwysig, ond eto mae fe'n dod nôl ar y lanaf. Maen nhw wir yn, wel, defnyddio'r garfan gyfan ar hyn o bryd. Gŵr yn y gôl. Erbyn hyn yw Ifan Not. Dechrau'r gêm ddiwetha yn erbyn Cei Connah. Ond wedyn ni, Luke Rhys oedd yn y gôl, dechrau'r tymor. Dewis cyntaf sydd Zach Jones adel. Ac eto Zach Jones. Ni'n sôn am y chwaraewyr sydd yma ar hyn o bryd. Pan chi'n ychwanegu'r chwaraewyr sydd wedi gadael yn yr haf. Pobl fel Zach Jones. Ni'n cael y fanau gair tymor diwetha. Ni'n credu bod yn diflasu clywed am Lee Jenkins yn gadael i gas newydd. Ond tipyn di gadael, dim llawer di cyrraedd. Ie, a dyna, yn union byddwn ni'n siarad gyda Sioned ddechrau'r rhaglen, a ni wedi trafod sawl gwaith yw'r ffaith bod nhw ddim yn ystod o haf wedi gallu dod â chwaraewyr mewn o'r hun safon a'r hun anaeth gadael. Ond oedd ni wastad yn mynd yn anodd, wedi dwi'n ti siarad wyt ti chwaraewyr Lee Jenkins, sydd wedi bod yn gawr yn uwch gyngor Cymru ac i Hwlffordd, Aberystwyth. Ti'n gallu rhywun o safon a chwaraewr fel fe, wedyn ti mewn bach o drwbl. Rhaid un fan hyn yn ceisio chwarae allan o'r cefn, patrwm cynnar yn datblygu. Ond yr un peth am nawr, ac o ran y gair ola am nawr, falle o ran pwy sydd wedi gadael a pwy sydd wedi dod mewn, pwy sydd ddim wedi dod mewn. Mae unrhyw glwb angen mwy na 3 chwaraewr newydd yn yr haf. Ond dyna sefyllfa fan hyn yn Hwlffordd. Mae'n cwestiwn i'r rheini tu ôl y llenni yw'r buddsoddiad yna. Ar ôl cyrraedd Ewrop hefyd, siŵr bydde pobl yn disgwyl mwy. Dych chi os yma pethau'n datblygu ar y Cei. Ychydig o bwysau gan un o'r chwaraewyr newydd. Macwyr Amiti yng nghanol y Cei, mwy amdano fe yn y man. Enw cyntaf Panache, felly mae'r penawdau wedi cael ei sgwennu yn barod. Dyma fe, Panache. Sydd trwodd i'r gôl geidwad. A difyr newidiadau yn y gôl ran y ddau dîm. Ifan Not wedi mewn o'r Hwlffordd. Joe Thomas erbyn hyn. George Ratcliffe ddim ar gael. Dyma Joe Thomas. Wedi dechrau yn y cwpanau. Ond dechrau mewn tro cyntaf yn uwch gyngor Cymru. Hulbert yn cystadlu Seinti. Mor gryf yn gystadleuol yn effeithiol a'r bas gan Robbie Wilmot yn creu lle. Fforddio trwm yn achosi problemau. Cyfle i Hwlffordd. Edrych yn Fawcett. Digon yn ôl. Richards i'r Barri. Jyst yn mynd nôl i Seinti fyna yn ganol cad. Dyna beth mae fe'n rhoi i ti, fel chwaraewr. Jyst yn gallu'r torri pethau lan. Bod yn nuisance i ryw raddau yn ganol can. Yn rhoi sefydlogrwydd i'r Barri yn ganol can sicr.
Dim llawer ynddyn nhw'n y gemau diweddar, fel ych chi'n sôn hefyd. Tipyn o gemau cyfartal rhyngddyn nhw. A fi yn chi jyst yn teimlo. Barri wedi bod ar rediad da. Steve Jenkins yn dweud cyn y gêm, gormod o gemau cyfartal. Does bosib bod nhw'n gweld cyfle fan hyn heno. Wel, un o'r gemau cyfartal oedd yn achwyn y byti, oedd hwnna'n erbyn y Seinti Newydd, wrth gwrs. Pyn ti'n adio hwnna mewn i'r mix. Ond mae'n debyg bod nhw'n chwarae yn y bennig o dda ar nhw. Nhw falle'n heiddi'r triffwynt. Ond hefyd, Hwlffordd pyn ti'n meddwl byti, y sawl gêm, o'n i'n gwylio gêm Met Caerdydd, ond y dwy fyny yn hawdd, a wedyn ildio'r gol gynnar na yn yr ail hanner, a wedyn y cerdyn coch, un o nifer hyd yn erbyn nawr, wrth gwrs. Felly nhw hefyd wedi troi un neu ddwy canlyniad o bwynt i triffwynt yn hawdd. Yn ironic, y cerdyn coch yn y gêm gyntaf, nhw'n i oedi fan hyn, Fawcett yn rhoi pwysau arnyn nhw, gwaith da, gwarchod y bil. Saint ar y blaen, gol i ddim, Jordan Williams wedi chalu, nhw sydd ar y brig, pwynt yn glir. A ma'n o'r y blaen, yn erbyn y Flint, Flint yn di-sgôr erbyn y Barri. Ar y penwythnos, Flint yn methu cicio'r smotyn yn y funud ola, yn erbyn y Barri, gol gyntaf noson, dim sioc mae'r Seinti Newydd. Sydd di chalu, braf cael cwmni rheolwr Craig Harrison ar y penwythnos yn Llandudno. Oedd wrth i fodd yn y glaw. Oedd y glaw yn dod mewn. Sideways. Sa'n chi'n meddwl, ti'n disgrifio fe yn Gymraeg. O'ch chi'n dal am barel, a dim byd o'ch chi'n gwneud. Bach yn lib na. Ond am ganlyniad i Ben y Bont, gwni o beth maen nhw'n gwneud heno hefyd. Dwy i ddim yn Llandudno, yn erbyn Caernarfon. Allen ni esbonio. Llandudno, cartre Caernarfon. Tymor yma. Ond oedd hi'n berfformiad. Campus, Noah Daly. Noah yn y glaw. Addas iawn, na'i arch. Mae fe'n edrych fel tipyn o chwaraewr. Can i weld beth ddigwyddiad heno. Hwlffordd. Ar bel i fyny'r cae yn gystadleuol. Corey Shepherd. Mae fe'n mynd i fod mor bwysig heno i Hwlffordd. Corey Shepherd. Gymryd o chwaraewyr ar goll. Mae fe'n cael tymor campus yng nghanol yr holl broblemau. Yn troseddi'n fyna. Llawn rhedeg nhw, lot o egni yn ganol ca. Fodlon cymeriad chwaraewyr ymlaen. A ambell i gol. Fan hyn o fan draw. Joe Thomas ar gic i fyny'r cae at Hulbert. Ostad mor brysur Oli Hulbert. Yn arwen ymosod i'r Barri. Y tawel ar hyn o bryd. Mae'r ddau dîm, mae rhywbeth tebyg amdani nhw ran yr arddull, ceisio chwarae allan o'r cefn a'r gwthiad bach. Morgan Wigley yn gyfrifol am hynny. Enw newydd o bosib i chi o ran y gynghrair ar benthyg o Gaerdydd. Fel o'n i sôn yn gynharach. A'r newyddion tîmau. Nawr de, Hwlffordd. Macwyr am iti. Yng nghanol pethau, yng nghanol y cae. Flick bach gan Shepherd, dim problem i'r Barri, Seinti. Just yn ymlwybro o'r cefn, maen nhw'n hapus i fynd yn ôl, Ellis Williams. Yr ddoi tîm sy'n trio gweithio gilydd allan ar hyn o bryd, fel ti'n gweud, mae'r ddoi yn chwarae system go debyg efo'r tri yn y cefen. Wigley, cael ei wylio. Scotcher sydd ar draws. Scotcher yn y tîm i Hwlffordd heno. Chwaraewr profiadol, ond mae fe wedi cael ei broblemau gyda'r anafiadau. Dylan Rhys hefyd, y capten, tas ein dod i hynny. Sydd drwodd, maen nhw'n ceisio mynd. Greg Walters. Yn ger rheini sy'n absennol. Chi'n gweld Walters, chi'n gweld Shepherd, chi'n gweld Fawcett. Iori Humphreys na. Mae'n enw yna, cyfarwydd. Mae'n gefnogwyr mae hefyd. Yn clywed y drwm. Braf. Ystod braf. Mae'n tipyn o wyrgylch ma. Mae'n un o'r gwylod. Mae'n cael tymor anodd, a maen nhw dal yn denu. Torf daclus. Arnos Fawrth fel hyn. Barri'n hapus i fynd yn ôl. Dim bris arnyn nhw. Uchel. Mae Wigley eto. Edrych fel gwthiad bach, ond dim digon ôl y dyfarnwr. Sgiliau hefyd gan Wigley. Barri'n creu lle, edrych am Hulbert. Syth at not yn y gol. Symudiad mwyaf addawol hyd yn hyn. Just bod neb yn y blwch. Oedd hi'n croesiau da hefyd, ond
neb really yna i'r Barri. George o'r croesed, wel, oedd chwip o'r roesiad. Ffydded arall gan Wigley. Mae fe'n amlwg, Wilmot yn torri o ganol y cae. Fawcett yn dechrau'r symudiad. Hawkins. A Brwsey o'r cefn. Maen nhw'n dîm sy'n chwarae pêl-droed pert yn yr ergyd. Bach yn wyllt. Gan Macwyr Amiti, Panash. Macwyr Amiti, reit, mae hwn di chwarae. Gwrandwch rhywun, Lloegr, Cyprus, Gibraltar, Sweden ac yn Zela Newydd. Tipyn o daith. Good day, Miles. Fi jyst mlaen i wylio fe yno. Sa wedi gweld llawer yno fe, ond fel ti'n gweud, enw da. Ie, wel, tair ar hugen yw e, cyrraedd yn y haf. Gen i weld beth ddaw. Daeth e gyfnod gyda FC20, ond dim o'r FC20 yn yr Iseldiroedd, yn y rhai yn Zela Newydd. Mae yna un yn fyna hefyd. Barri ymlaen eto, oedd hwnna'n bwysig. Bod a Brwsey yn gweld y bas. Walters, mor dwt. Bas na ddim cystel, edrych am Fawcett. Will Richards, gamodd i mewn. Ac eto, Cyngor Scotcher. Yn camu ar draws. Yn barod i wedi gweld Elliot Scotcher. Yn brysur yn y cefn o ran Hwlffordd. Glenwe newydd yn hym y Barri hefyd. Yr enw mwyaf sydd ddim yno. Mae'n gweithio dyn ni ar y botwm coch yn Saesneg. Cei Connah. Dal yn rhyfedd ddim gweld e allan na'r Barri, ond yn cael tymor da yn y de gyda'r dinas Casnewydd. Sgoriodd e tipyn o gol fyd. Baisi. Cic dros i fe oedd, overhead kick fach hyfryd. Yn y funud ola, fel tio, just tas hwnna ddim yn ddigon o ddrama. Dyma fe gyda Mike Davies. Gwych gael Cei Connah yma. Mike yn edrych ar ôl yr anaf na pigodd y lan o'r... O, nath Wigley'n da fan yna, Hulbert. Diddorol gol sut fydd Wigley a Hulbert yn gweithio gyda'i gilydd. Wilmot. Mor bwysig i'r Barri. Hulbert eto, cyfle enfawr i'r Barri. Syth at y gol geidwad. Arfediad hawdd yn y pen draw i not, ond oedd honna yn gyfle ar gwaith gwych gan Hulbert. George yn meddwl sy'n o'r peniad. Wel, ie. Yr ôl asgellwr wedi nhw mewn yn chwilio am gwaith. Syth lawr gorn gwddwg. Y gol geidwad. Unrhyw le i'r dde, i'r chwith. Mae'n gol. O, Michael George am gyfle. Dyle wedi sgorio. Dyle'r Barri fod ar y blaen. Na wedi sgorio tymor yma. Michael George. Yn erbyn y bala. Gys i sioc gweld yna. Na, esgus fi o byd o gweud pwy oedd e. Tony yn gêm fyw yn ddiweddar ar sgorio. Y Barri gant yn ebyn y bala. A cyn y gêm yna, pawb, fel fi a Sean, yn sôn am y bala a'r dechrau gwych yn wedi cael, y record amddiffynol, ond dildio peder. Fe gollen o beder i ddim ar Barth Jenner. A ddyn berfformiad slick o ran gan y Barri prawn yna. Oedd hi yn. Ond nhw'n uniongyrchol hefyd, ond nhw'n edrych am y killer pass ni'n gael yn Saesneg. A bob o chlysur. A hwnna yn dod o'r rheolwr Steve Jenkins. Yn gofyn i'n o fod yn uniongyrchol, a'n sicr efo'r gol na gath George. Oedd hi'n pas arbennig o dda, gan caf yna, dwi'n meddwl. Yn hollti'r amddiffyn, a wedyn oedd y marcestiwn os oedd e'n cam sefyll, ond yn benni fi'n arbennig o dda. Ond wedi stopio pethau fan hyn. Steve Jenkins wrth ochr y cae. Yn ofal y Barri. Ni'n dechrau gweld falle cysylltiadau gyda clwb Caerdydd, chreuwyr yn dod mewn o'r fenthyg fel Wigley. Jenkins gyda hanes yn y fforddi yng Nghaerdydd. Hanes yn Abertawe hefyd wrth gwrs, ond fel chwaraewr. Ond diddorol. A gyda Gavin Chesterfield gyntaf Barri yng Nghaerdydd yn yr Academy. A dde Hwlffordd. Ceisio pwyso, y Barri yn gyflym. Yn stopio hynny. Ben Fawcett yn ceisio, creu. Maen nhw bant eto fan hyn, mae Hulbert yn disgwyl yn y canol. Cyfle i'r Barri ar bediad arall gan not. Maen nhw'n torri'n glir ar hyn o bryd. Yn achosi pob math o broblemau. A Wigley y tro yma drwodd ar y gol.
Oedd Hwlffordd falle ar gael jyst i sgwaroi, ond mae'n penderfynu mynd am y gol braidd yn uchel. Fel o'n i sôn, fe'n credu oedd Hwlffordd yn well opsiwn ar yr achrysur yna, achos mae'r ongl mor anodd. Bydde ti wedi pasio? Os oedd hi arno, ie, wrth gwrs. Ond ti'n gweld beth mae'n trio wneud, jyst rhoi'r llygad i'r gol geidwad, ond yn y marn i dylai wedi sgwaro hwnna. Cic gornel, cyfle, pwysau'n cynyddu fan hyn. Ond oedi bach, dyfarnon eisiau gair. Ie, mae'n ddiddorol heno, gweld Wigley. Un ar 20 oed ar fenthyg o Gaerdydd tan Ionawr, dyma fe yn y llun gyda Shepherd. Dechrau yn y gynghrair am y tro cynta. A di dymlaen fel eilydd. Tair gwaith, ond ie, ni'n gweld mae'n fywiog. Chi'n gweld y syth bod yn fywiog. Wilmot. Ar gic gornel. Seinti i mewn yno, Seinti'n codi. Cyfle, cic gol yw i. Wilmot o'r safon eto'r croesiadau. Seinti, wastad yn mynd o fo'n grif yn yr awyr yn yw e. Ond yw'r trydydd cyfle nawr i'r Barri. Dwi'n teimlo fa angen yn nhw cymeryd un o'r cyfleoedd yma nawr. Oedd hi'n rhediad da, oedd hi'n croesiad o safon. Hwlffordd angen dal i tir fan hyn. O lan bas oedd o'na, Shepherd at Abruzzi. Lle, lawr y chwith. Cyrff yn cyrraedd yn y canol, fforset i un ohonyn nhw, peniad cadarn gan Richards. So'r Barri geisio adeiladu o'r cefn. Hwlffordd yn erbyn Scotcher. O gol arall. Pen y bont ar y blaen, y Met Caerdydd. James Crowell sydd wedi cael hon, o'n i'n canmol Noah Daly yr ymwysodwr arall sydd wedi chael i, ond yn opsiynau pen y bont. O'n i'n sôn am y pwynt rhwng y tri ucha, mae'r tri ucha ar y blaen. Ryan Sears i Gynarfon yng Cei Connah. Felly, Met, pen y bont, Caernarfon ar y blaen yn dangos i safon. Caernarfon angen ymateb heno hefyd. Gêm anodd, oedd i cael trwy'n Cei Connah ar ôl colli yn erbyn pen y bont. Sears ar gol. O, mae'n noson fywiog. Yn barod. Met dal ddim di ennill gyda llaw. Anhygol. Anhygol. Fi'n gwybod Llanelli. Llanelli wedi cael ei pwynt cyntaf o'r tymor. Problemau di'r rif yna. Falle bydd y pwynt yna ar y penwythnos yn hwb iddyn nhw. Ond y ffaith bod Met dal ddim di ennill. Na mynd mewn i'r gemau heno. Dwi'n sawl un yn gweud, o, maen nhw'n chwarae'n dda, maen nhw'n chwarae'n dda. Chod, maen nhw'n pwynt yn cyrraedd. Mae'n angen mwy na hynny. Digon o gemau cyfartal. Mae'n Met, ond colli tipyn hefyd. 5 gêm gyfartal, colli tair, colli heno. Ryan Jenkins wedi beirniadu yn gynharach yn y tymor. Dylan Rhys, capten Hwlffordd, lle i Hwlffordd, Fawcett. Shepherd lawr y canol, mi oedd na opsiwn arall. Hawkins yn galw amdani. Ar y chwith, Abruzzi oedd yno hefyd. Abruzzi oedd e mewn ar ceri. Oedd e'r benni hunan, falle y penderfyniad anghywir o ran y bas. Nath Cai agor allan yn sydyn i Hwlffordd yn fyna. Ond dim cic gornel, cic gol fydd hi. Hanner cyfle. Ond y bas ola ddim yno ac eto. Barri yn camu allan o'r cae. Ond o hefyd yn Saesneg, Kane McLagan sydd gyda ni'n sôn Puffed and Puffed oedd i ddisgrifiad o Hwlffordd. Ond y tri mochyn bach. Mae'r tŷ dal yn sefyll. Neu'r blaidd oedd yn hyffan y puffan, fi ddim yn cofio. Ie, cuddiodd y tri mochyn bach. Ddim yn bell o cas blaidd yn hyn, na'r cysylltiad wnaeth hwnna tro. Cysylltiad bach amwys braidd, ond ie, wel, blaidd neu Hwlffordd, neu'r Barri. Sneb di chwythu cartre neb lawr eto. Mae'r Barri wedi dod yn agos. Dan yn 20 munud cynta. Byddan nhw'n teimlo. Felly bod nhw'n heiddi bod ar y blaen fan hyn. Ni wedi cael ambell i gipolwg ohonyn nhw. Edrych yn slick ar y degau heno'n barod. Y Barri. Ben Ahmun wrth ochr y cae wedi wahardd. A mae fe'n golled. Tipyn o golled. O ran y goliau. 5 maen nhw wedi sgorio.
yn y gynghrair. Mae fe wedi sgorio tair o'n nhw. Ond mae 5 gol yn y gynghrair. Fi'n gwybod tymor diwetha, oce, ond nhw'n sgorio llawer, ond nhw'n ildio llawer. Fel o'ch chi'n sôn cyn y gêm, maen nhw wedi ildio 15 yn barod, 9 gol ildiodd Hwlffordd yn hanner cyntaf tymor diwetha, neu cymal cyntaf tymor. Y 26 yn ei cyfranrwydd. 15 di bron dros hanner y ffordd yna. Gol tipyn o'r bêl ar hyn o bryd. Hawkins. Humphreys a Brwsey. Hawkins eto. Os na ergyd. Hawkins yn mentro. Pam lai. Dyna sut mae'n newid bethau. Hawkins ddim yn bellwaith. Ie, fel ti'n gweud, pam lai. Hawkins gyda'r cyffyrddiad i ddechrau. Y cyffyrddiad gyntaf fe'n arbennig, cos mae hwnna'n seto fe lan i cymeryd yr ergyd yn gynnar a trio dal y gol geidwad allan. Gol yn goliau tymor diwetha, Hawkins. Eder yn y tymor, sgorydd yn y rownd derfynol gêm ail gyfle hefyd. Mae'n teimlo'n bell i ffwrdd o'r un o bryd, o'n Hwlffordd yn dywe. Ennill fan hyn yn y Ben Caernarfon, mynd i Ewrop. Teimlo dylen o di mynd trwyddo falle nebyn Floriana o Malta. Gyson ni ail gymal a hanner ar Barc y Scarlet. Ahmun yn sgorio. Wedi cedi'r coch to. Patrwm yn dechrau yn yr haf. Felly Oli Hulbert i'r Barri. Cestyn Davies. Wel, o'n i'n mynd i weid yn credu bod wedi cael hwnna mewn. Ond na, allan yr athi. Cestyn Davies yn enw cyfarwydd yn y gynghrair. Wrth gwrs, o'i ddyddiau gyda'r seintiau newydd. Wedi cyrraedd Barri yn y haf o Pontypridd. Mae fel tipyn fan hyn. Yn dechrau yn Abertawe, yn yr academi yna. Mwyn ni bron cyrraedd hanner ffordd drwy'r hanner cyntaf. Ni angen spark yn unig. Ni angen rhywbeth dys i tanio'r gêm. Mae'n jyst bach yn dawel allan yna. Os rhywbeth o ran yr amseru eto. Dyma ni, Gani Richards, y gŵr yng ngochel y cae. Mae yna ffôn wrth i glistau. Ysgwn i pwysau ar Ie. take away heno, ie? Dy'r reception ddim yn wych yma. Mae'n cael ei weld os yw eich cael gair dar... Mi'n dyfaru falle mae Tony Pennock sy'n siarad o fe. Anaf bach fan hyn. Yn dod mewn tu ôl o fe. Just yn dod lawr ar ei Achilles, Ben Fawcett. Ie, Richards. Richards, ie. A dacl. Dyma Tony Pennock sydd wedi wahardd. Ie, coch yn erbyn Cei Connah. Yr ail gerdyn coch yn y gynghrair. Gath e gerdyn coch yn Ewrop. Chi just yn meddwl, yma. O'r term na, arwen drwy esiampl yn dod i'r meddwl, mae rai cyfaddau. A fi'n deall y rhwystredigaeth. Chi yn deall, yn wedig yn Ewrop, oedd y penderfyniadau erbyn Floriana, gath e coch reit ar y diwedd. Ond, chi'n ei weld y Barri'n adeiladu. A nos chi eisiau dweud wrth y chwaraewyr beth i wneud. Mae'n rhaid chi ddangos arweiniad. O, dyma ni, cefnogwr y Barri. Digon o sŵn dyn nhw. Lliwgar hefyd. Un o'n nhw oedd y gŵr wrth y Hwlffordd i Kazakhstan. Teithio ar draws Ewrop o'r drenau gwahanol i gyrraedd Cymru, gêm Cymru'n Kazakhstan. A mae John di cyrraedd Hwlffordd, fawr y teg dda fe. Os yna crydd fan hyn, crydd i'r Barri. Hwna'n tipyn o gamp yn yma. Tren o Hwlffordd i Kazakhstan. O'n i'n siarad â Sioned Dafydd. Oedd awyren yn anodd. Awyren digon hawdd, ie. Dyma'r dracl Cestyn Davies, dyma'r crydd. Walters. Just bach yn hwyr yn o dde. Mae'n mheuaeth bod hi'n crydd. Dyma'n mheuaeth bod yna gyfle i'r Barri fan hyn. Wilmot sy'n drosti. Robbie Wilmot. Yng nghanol popeth da da'r Barri ar hyn o bryd. Nhw wedi cael sawl cyfle. Un arall fan hyn. Nhw wedi gyda'r gŵr yma dros y bil. Hulbert yn y canol. Seinti yno yn gyrfforol hefyd. Postyn pella. Seinti'n codi. Cam sefyll. Mae eitha hawdd sylwebu ar y Barri pan yna groesiad efo mewn, achos chi'n enwi Seinti. Fe mynd i gyrraedd yna. Wilmot, Seinti. A fe nath e cwmp o'n gyrredig i Hulbert, ond
Ie, cam sefyll. Tair heb golli o ran y Barri mhob cystadleuaeth. Heb ildio chwaith yn y gemau yna. Di-sgôr yn y Flint. 4 i ddim yn ebyn y bala, dda'n fyw ar sgorio. Enillon yn y cwpan yn ebyn Llanelli hefyd o gol i ddim. Ond dyma nhw'n mynd eto. Wilmot. Mor beryglus. Williams. Tipyn o groesiad. Chwip o groesiad. Y cyffyrddiad ola na eto. Wel, chi'n teimlo bod hi'n dod y gol agoriadol i'r Barri, a mae Shepherd yn ceisio newid hynny, gwych gan Shepherd. Mae yna le lawr y chwith. Hawkins eto. Fawcett yn y canol. Hawkins. Herio, metro. A'r rhwyd ochr sy'n symud y tro yna. Mae'n dechrau bywiogi yma. Shepherd yn un arbennig o dda, jyst yn ganol ca, yn creu y lle o'r un bwydodd i allan i Hawkins. Fe'n cymeru chwaraewr ymlaen, Pamlai, mynd am pŵer, am y postyn cynta. Ti ddim yn mynd i rhoi gormod o drwbl i'r gol geidwad di, ond o dim lot o opsiwn arall gyda fe. Wigley yn troi. Cyffyrddiad bach tot hefyd. Sy'n Hwlffordd yn gallu aros yn y gêm dod nôl mewn, o dim bod angen dod nôl mewn y gêm, mae'n di-sgôr, ond o ran tiriogaeth ac ati, felly mae Shepherd yw'r un allweddol yng nghanol y cae. O, drwch ar y frwydr na Seinti. Hulbert. Dylan Rhys yn ei wylio. Oli Hulbert. I'r Barri. Barri'n adeiladu. Tipyn o gystadleuaeth, mae'n glanio'n garedig, o mae'n agecrydd. O'n i'n mynd i weid bod hi'n glanio'n garedig i Ellis Williams. Felly bach yn ffodus yr un. So mae'n bach o ping-pong fyna. Mi'n meddwl bod e jyst yn methu'r bêl yn gyfan. Ond dyfarnwr yn rhoi'r agecrydd. Gyntor i damlan fyna Williams. Mwy o goliau fan hyn. Pen y bont i sgorio. Eto yn Met Caerdydd. Mae'n 2 i ddim. James Crawl sydd wedi cael y gol yna. 2 i ddim. 2 i Nowell Daly ar y penwthnos. Crawl heno, drych ochr hwnna. Y Flint di sgorio. Fofana sydd wedi chael ar neuadd y parc. Bosib mae dyna wedodd Craig Harrison pan math y gol mewn hefyd. Michael George, na'i newid y pwnc yn gyflym. Oedd Hwlffordd bron yn glir yn fyna. Mae yna adeg cicrydd i'r Barri yw i. Bydden nhw'n poeni bach y Barri, chos mae yna adegau Hwlffordd yn gwrthymosod, a mae yna le yn sydyn i Hwlffordd. Ie, wel, problem, mae George, mae fe'n wastad yn fodlon i wneud yr hediadau yna i ymuno ar ymosod, felly pum o fe'n mynd, beth sy'n bwysig yw bod y tri ar y cefn wedyn jyst yn dod rownd a gwarchod y gwagle ar ochr dde yna. Neu, Seinti, fel mae fe'n wneud fel arfer, jyst yn cwmpo i safle bach fwy amddiffynol. Bydd e'n siomedig bod i di meddwl ar y blaen. Efo cyfleuon. A dde'n rhywbeth oedd yn siarad yn pyn o'n un ei gêm y bala. Y ffaith bod yn wedig tymor hyn, dyn nhw ddim wedi bod yn cymeryd y cyfleuon pan bod nhw'n yn dod iddyn nhw. 11 o goliau o ran y Barri mewn 8 gêm. Dyn nhw ddim yn taro gymaint a hynny. O'ch chi'n edrych ti ar, fi'n gwybod, y clybiau ar y brig. Wedi cyrraedd yr 20, Seintiau Newydd, Cynarfon, di croesi'r 20, Cynarfon sgorio mwy yn y gynghrair, 11. Lle fydden nhw'n gobeithio am fwy na hynny. O 5 Hwlffordd di sgorio. Felly fydden nhw'n cymryd 11. Ond nhw'n cipio'r meddiant eto. Mae'n edrych yn breglis fan hyn ar y 10. Diolch i'r gŵr yma, Shepherd. Mae'n jyst yn gallu cyflymu pethau mewn amrantiad. Hawkins, Shepherd eto. Walters. Angen ergyd o bosib, dyna sy'n digwydd. Syth lawr gorn gwddwg Joe Thomas. Macwyr Amiti unwaith eto. Dachrau bach bywiog iddo. Ie, oedd angen i fe jyst falle edrych am y gornel bella yna yn lle mynd am pŵer ar y chlysur yma. Defnyddio yr amddiffynwr fel shield, fel petai. So ni weld yr ymosod y Barri nawr. Mae Wigley tro yma. Amlwg yn gyflym. Un ar 20 oed, sy'n sgoffo chi. Wigley.
Croesiad gan Ellis Williams, allan am gic gornel. Ellis Williams hefyd, 2 ar 20. Gwelwch chwaraewyr ifanc yn cael y cyfle fan hyn. 2 ar 20 yw Hwlffordd sy'n dod i hynny yn y canol. Dyma fe. Wilmot, pegwn arall o ran profiad, mor beryglus eto. Geith e gyfle arall, Robbie Wilmot, yn 35 erbyn hyn. Ond ers cyrraedd y Barri, wel un gêm, nath e fethu yn y gyngor tymor diwethaf, dwi'n methu dim un tymor yma. A ni'n sôn am rywun, bron 600 o gemau yn y gêm broffesiynol, rhan fwyaf ohonyn nhw yn y gynghrair PêL-DROED. Le mae Seinti, edrych am hon, dros ben pawb brathu, bach yn siomedig. A fe'n boi fydd yna, posh build-up. Wedi adeiladu y lan gorma fyna, Ebsi. Ond ti'n iawn, 600 o... Mae hwnna'n tipyn o record. Rhwng y gyngor PêL-DROED, cwpl yn y gyngres, y conference ac ati. Ond chi'n profiad aruthrol gyda fe, Caergrawnt, Luton, Casnewydd. Gyda Casnewydd, mae'n teimlo fel oes wahanol. Cofio Casnewydd yn ennill 11 Wrexham yn rownd derfynol gefael gyfle i fynd i fyny. Wel, spel ys ni nawr, 2013 yn ar y pryd, ydych chi'n meddwl bod i ar ben o ran Wrexham. Pwy feddyliau? Sut bydde pethau newid? Ni'n gweld y Ballon d'Or neithwr. Dembele'n ennill, le oedd Ciffa Mo, Ballon d'Or. Ond ni'n meddwl bod dyna'r rheolau. Wedi cael anrhydedd yn ddiweddar hefyd, cwrs busnes PêL-DROED yn dathlu yn Llundain. Pen busnes. Dal o di-sgôr fan hyn, hanner o di mynd. Bydd Hwlffordd yn hapus byddwn ni'n tybio. A falle yn hapus hefyd, bod nhw'n dangos ambell i fflach peryglus, Dylan Rhys y capten. Digon o chwaraewyr am unwaith yn hanner y Barri o'r cae. Cwrth ymosod, maen nhw wedi bod yn gwneud ar y cyfan. Walters a Brwsey. Shepherd o'i flaen. Hawkins yno hefyd. Oedd hi bron cyrraedd Shepherd. Hawkins dal i frwydro. Barri'n clyrio. Iori Humphreys ar peniad. Iori Humphreys, ddyn ni weld Hwlffordd, dath ni ben blwyddoi. Iori Humphreys, ni'n hoffi nodi pethau yma. 2 ar 20 oed, Iori Humphreys. Ddyn ni weld os fydd hi'n ben blwydd hapus hwyr iddo fe heno. Chydig o bwysau Walters ar y gol geidwad. Gwaith da gan Hwlffordd. Ie, the high press, o ti'n gweud? Dyma'r birthday boy. Wel, ddoi. Gan hapus. Ond gwell gan Hwlffordd. Y ffaith bod pawb yn mynd amdani. Hawkins, Shepherd, Hwlffordd eto. Bron! Taro yn erbyn y Barri. Symudiad da. A dwi ddim yn sioc. Mae Corey Shepherd oedden ni chanol i. Ie, neu'n dda, jyst yn ffindio'r gwaglen ar y postyn pella. Oedd hi'n chip bach neis i'r postyn, a ti ddim yn beo fe. Ti'n cymeryd honna am bob tro ar y foli. Gol geidwad, oce. Mae fe'n gwybod bod honna mynd hibo'r postyn, ond ie, gwell gan Hwlffordd. Shepherd wedi bod yn gwthio fyny chydig mwy yn y munud diwetha. Hawkins yn dda. Wel, Shepherd gipio'r bêl. Wnaethon ni weld y digwyddiad neto gyda ymateb y gol geidwad, not methu credu'r peth. Just cyn hynny oedd Shepherd bron cipio'r meddiant. A dde'n teimlo bod Seinti wedi tynnu fe nôl, dim llawer ynddi. Dyfarnwr yn y fan ar lle. Barri. Yn clyrio eto. I'r llif di troi ryw ychydig o blaid Hwlffordd. Yn y 5 munud diwetha. O teimlad. Ie, maen nhw bod lot mwy cystadleuol yn yno. Bach fwy o anger yn chwarae nhw, edrych i pigo lan yr ail bêl na. Yn gyflym at Wigley, y Barri. Wel, Wigley yn troi tuag at y dyfarnwr, a fi'n credu mae amddiffyn campus oedd na yn bersonol. Mae'n gloi nhw e. Mae'n gyflym Wigley. Mae'n rhoi llath i'r amddiffynwr fan hyn. Sy'n cwmpa dros y unan. Scotcher yn ei wylio.
Sgotio gyda'r Barri am gyfnod, rhain blynyddoedd yn ôl. 2018. Adfan o'r reit yno, yn gweld y cyfan. Sgotio y Shepherd. Ond mae popeth yn dwt gan Shepherd, pob cyffyrddiad, pob pas. Ac eto fe sydd yno, ar y gair. Yn ffigio. O, fe'n mynd i fentro fan hyn yn dweud. Shepherd, taro'r target. Hawkins, ddim yn taro'r target. Ond mae Hwlffordd bendant i deffro. Shepherd, mae fe wedi bod ben a sgwyddau yn well na unrhyw un ar y car hyn o pryd. Mae'n cael y dip. Mae pob chreuwr yn edrych am fel ergyd fyna. Mae'n syth at y gôl geidwad, ond Shepherd yn pigo popeth lan yn ganol car. Rhedeg at amddiffyn y Barri. Ni sôn o fe amdano fe ar dechrau'r rhaglen pa mor bwysig yw e i Hwlffordd. I gael nhw allan o'r twll yma. Wedi sgorio un tymor yma. Taro'r targed yn fyna. A bydd e wastad yn y llyfrannau. Sgoriodd yr gigl smoted i sicrhau lle yn Ewrop iddyn nhw. Yn ennill y gemau ail gyfle 2 flynedd nôl. Ond wedi cael gol y tymor i glwb arall. Cambrai yn y clydach, Cambrai United fydd nhw'n dyddiau yma. Mae fe'n gallu taro nhw. Ond mae just i'r chwarae cyffredinol wedi bod yn berffaith heno, yn ar bas yna eto gan Shepherd. Dyma beth sydd yn i'r penwythnos yn y gogledd. Flint yn ebyn Llansawel, Walters. Hwlffordd eto. Ie, bydd hwnna'n daith anodd i Llansawel i fyny i'r Flint. Flint yn gyfartal yn y Seintiau Newydd. Heno, cofiwch. Flint, penwythnos diwetha, yn di-sgôr yn ebyn y Barri. A methu cic o'r swatyn reit ar ddiwedd y gêm yna. Chi'n gwybod be? Mae Zeli Ishmael yn gwneud yr un peth heno i Cei Connah yn erbyn Cynarfon. Cynarfon ar y blaen y gol i ddim. Ryan Sears gathi. Ishmael o'r smotyn. Cynarfon ar y blaen. Pen y bont ar y blaen. Seintiau Newydd yn gyfartal ar hyn o bryd. Gartre yn erbyn y Flint. Felly fydd y newid. Tu ar brig. Pwynt yn gwahanu nhw. Seintiau. Wel, dim ond ni pwynt yn gwahanu i'r tri ond Seintiau Cynarfon yn gyfartal. Gonydd goliau yn gwahanu nhw. A wedyn pen y bont. Pawb di chwarae 8. Y 3 na di ennill 5. Gwma be, os fi dal mor agos o hynny, erbyn mis Chwefror neu mis Mawrth, bydd yn amlwg yn cael tymor campus. Dyna sydd angen. Beth yn gwybod? Rhediad, cryf o'r cefn. Nawr de, os na le gan y Barri fan hyn yn dilyn yr rhediad na gan Sgotio, Cafana yn creu Wigley. Ond Wilmot yn y canol. Mae'n ôl gyda Ellis Williams. Williams reit yn y cornel. Cymorth yn cyrraedd. Ceston Davies. Seinti. Bach o feddiant i'r Barri. Wedi bod dan bwysau. Wigley eto. Yr ymwysodwr ifanc ma'r 20 o Gaerdydd. Chwilio rhyw bocedi bach yn dywe. Wigley ar y gair. Yn fywiog dros ben. Digon i'w ddysgu falle, ond mae'n amlwg bod yna potensial yna. Davies a'r camgymeriad. Beth neidio Wigley'n dechrau yn y gyngor am y tro cynta heno? Ie, bwysig fel chwaraewr ifanc bod ti'n cael munudau ar y cad yna be. Ti'n cael pyn ti'n dod lawr i uwch Gymraeg Cymru. Felly, mae fe'n gyflym ofnadw. Mae'n fel ti'n gweud, gallu pigo'r pocedi yna. Fe a Hwlffordd, mae'n digon o gyflymder dan nhw. Hwlffordd y chwaraewr da hefyd. Mae'n gyfuniad. Ian Owen hefyd, mae fe ar y fainc. Ydy, na'r gwahaniaeth falle. Chi'n cael fainc Hwlffordd, Boys Academy, eblaw y gol geidwad Luke Rees, dim un di dechrau gêm yn uwch gyngor Cymru. Ac o ran y Barri wedyn ni, Elliot Richards yno, Ian Owen, yw'r un amlwg o ran y bygythiad. Dan Barton yn dechrau'r penwythnos hefyd. Ond o ran yr 11 sydd ar y cae, mae eitha cyfartal, wedi gyda Shepherd eto yng nghanol popeth. Corey Shepherd, Seinti, Hawkins, maen nhw'n chwarae ymlaen. Dyn ni weld beth ddaw o hynny. Hwlffordd dal yn pwyso. Shepherd arall, Tom Shepherd, sy'n croesi. Dan bwysau, Walters ar y postyn pella. 2 Shepherd ar y cae, 2 am bris 1.
mwy cyfarwydd y cori, dyma Tom Shepherd y 15. Fan yna'n dechrau eto, un arall yn dechrau efo tro cynta yn y gynghrair. Ond yn chwarae ymlaen, diddorol bydd i gweld yn gewn ni gyfle, dacl na gan. Fyma fe, Callum Sainty. Scotcha nôl ymlaen, Walters. Hawkins, digon yn ôl i'r Barri. Cody Shepherd. Mae'n rhedeg y sioe ar y digau. Shepherd arall, Tom ymlaen at Dylan Rhys. Mae'n mynd i gyrraedd na. Dim cweit. 5 munud i fynd yn yr hanner cynta. Fan ymlaen oedd y penderfyniad gan y dyfarddwr. Sy'n digon teg, ond dyma hi eto. Wel, oedd hi'n edrych yn hwyr i fi. Os nag yw e'n dal y bêl gynta, mae hwnna'n gerdyn felyn, a dwi ddim yn meddwl bod e wedi. Mae'n mynd straight trwyddo Shepherd fyna. I rhoi pob clod i Shepherd, mae'n codi syth nôl ar ei dradau. Sawl chwaraewr fyna, bydd e'n gwneud y mwy anu. A pan chi'n gweld hwnna, a chi jyst yn meddwl, tas ei ffordd arall, sgwni, y ffordd mae look Hwlffordd yn mynd. Dwi'n mynd gweud bod y dyfarnwr yn meddwl fel yna. Y ffordd mae look Hwlffordd yn mynd ar un o bryd. Os y Shepherd yn un ar Sainty, sgwni, bydd yna gerdyn di ymddangos. Dim o ran y dyfarnwr yn ffafrio nag unrhyw beth, just o ran... Dyn nhw ddim yn cael y look ar hyn o bryd. Mi'n credu bod e'n gofyn i'r dyfarnwr hwnna. Ti'n meddwl bod wedi cael y bêl? A mae hwnna'n frwydr. Shepherd nefyn Sainty. Byddwn ni'n rhoi tasen ni'n rhywun sy'n gamblo. Byddwn ni'n rhoi arian ar Sainty yn cael cerdyn melyn yn hwyrach yn y gêm. A wedyn bydde Hwlffordd yn meddwl, dalwch lan. Dwi'n mynd i digwydd. Newn ni drial anghofio amdano fe, neith Hwlffordd ddim anghofio amdano fe. Barri yn ceisio creu rhywbeth ar ddiwedd yr hanner cynta yma. Digon bywiog, ond yn di-sgôr. Llan sawel ar y blaen yn efo Llanelli, Rio Dyer. Sydd di-sgorio. Mae'n rheolwr, Andy Dyer, wrth gwrs. Gol i ddim, Llanelli'n cael y pwynt cynta ar y penwythnos. Pwynt cynta, ond oedd hwnna'n gêm di-sgôr. Mae goliau'n, ni'n gweud bod Hwlffordd ddim yn sgorio. Tair gol maen nhw wedi sgorio Llanelli. Ari Holi yn erbyn Llansawel. Chydig o feddiant i'r Barri fan hyn. Di-sgôr. Gymaint o gemau'n gyfartal rhwng y ddau dîm yma, just i atgoffa chi. Bala ar y blaen, Mae Colwyn. Hwsein Mehaseb sydd wedi chanu ymysg y goliau tymor yma. Bala. A rai canmol Bai Colwyn hefyd, y dechrau maen nhw wedi cael ei tymor. Ac efallai bod rhai craff ohonoch chi di sylweddoli. Mae'r unig gêm sy'n di-sgôr yw'r gêm o'n blaenau ni fan hyn. Digon yn digwydd. Hanner cynta'r gêm. Barri'n bendant yn cael y gorau ohoni. Yn erbyn hyn mae tîm hwn, Tony Pennock, sy'n gwylio achos wedi cael ei wahardd eto. Lle mae'n rhaid i golau ymlaen yn gyda fe? Edrych yn dywyll. Calan Gaean ag ysau. Na'r syniad. Lle bod hi'n haws cuddio yn y cysgodion. Ond mae di wedi ymateb yn dda. Ti'n diwedd y hanner cyntaf yma. Dal amser ei droi y perfformiad yn ganlyniad. Walters, hapus i fynd yn ôl, mynd i ddewl ar hanner cyntaf yma nawr. Ie, ni just cyn y gol na gan y Bala, ni'n mynd i sôn am gemau cyfartal rhwng y ddau yma. Mae'n batrwm amlwg sy'n neud i chi feddwl. Hwlffordd ddim wedi colli mewn 10 gêm yn erbyn y Barri. Mae 4 gêm o'r 6 diwethaf wedi bod yn gyfartal. Tair o'r 4 ola'n 1-1. Felly, jyst i'w rybuddio chi. Allwch chi gael gemau cyfartal cyffroes, tair gol yr 1. Dyna ni gymryd hynny. Williams, cymorth yn cyrraedd hefyd. Kavanagh. Croeso da, Wigley'n gadael o'na. Byddai'n gwybod bod Hilbert tu ôl o fe o bosib. Barri i gyd yn hanner Hwlffordd o'r cae wrth i ni gyrraedd yr egwyl. Keston Davies, gynt o'r Sainty, am nhw'r o blaen, brobl, 2-1 yn y gêm yna. Barri'n gallu creu rhywbeth reit o'r ddiwedd y hanner cyntaf. O'r afi pethau maen nhw wedi wneud, ond maen nhw i gyd yn hanner Hwlffordd o'r cae, eblaw Joe Thomas yn y gol. Chwarae i gyd i'r chwith ohono ni, Wilmot. Bod mwy tawel, fel gweddill y tîm yn y munud diwetha.
Seinti. George yn herio. A Brwsei. Dyn yn gystadleuaeth. Draw ar y dde yna. Cyfnod o feddiant. Llawer yn dod ohono fe. Hyd yn hyn. Wilmot sy'n ceisio newid hynny. Ceisio bwyd o Wigley. Yn y gyfle arall, byddwch chi'n tybrio. Magidson. Will Richards. Davies. Pwyllio, gostaw rhywbeth a hyn. Byddwn ni'n cyfru'r cyfnod o basio. Cadw'r meddiant yn dwt. Wilmot. Syth at Wigley. Oedd hi bron yn berffaith. Dal i fynd. Wilmot, unwaith eto. Hulbert yn y canol. Clip bach dwt dros Ben, ond i fan not, a thi ddim dros i Ben. Cyfnod o feddiant i'r Barri, ond dim byd yn dod ohoni yn y diwedd. Shepherd eto yn pigo bel yn y ganol car. Ni bron agor fyny iddo fe unwaith eto. Macwyr Amiti yn lledu'r chwarae. Walters. Shepherd i parhau da'r hediad. Macwyr Amiti yn llawio, neu'r bel yn taro i fraich, naill ffordd neu'r llall. Mae'n gic rydd. A mae'n hanner amser. Mae'n hyn yn Hwlffordd. Barri'n cael y gorau o hanner cynta. Yr hanner cynta. A wedyn ni, mae Shepherd wedi llusgo'i dîm yn ôl mewn iddi. Seinti'n gapten ffodus o bosib, ddim wedi cael ei gosbi am y dacl na ar Shepherd. Ond cyfnod anodd yn ddiweddar, bydd Hwlffordd yn fodlon da hyn ar yr egwyl ar ddol y bont. Mae'n Di-sgôr, Hwlffordd ddim, y Barri ddim. Diolch yn fawr iawn i Dylan a Siôn. Felly dim goliau fan hyn yn y gorllewin, ond dyma update bach o'r gemau eraill sy'n cael ei chwarae heno. Y bala maen nhw ar y blaen o gol i ddim yn erbyn bai Colwyn. Cynarfon hefyd yn erbyn Cei Connah. Llansawel, maen nhw ar y blaen o gol i ddim yn erbyn Llanelli. Met Caerdydd, maen nhw ar ei holi o 2 gol i ddim yn erbyn Pen y Bont. 2 gol fyna i James Crowell. Pethau mynd o ddrwg i wath i Met Caerdydd, sy'n dal heb ennill gêm yn y gynghrair hyd yn hyn. A Jordan Williams a Ryan Brobel, nhw sydd wedi sgorio'r 2 gol i'r pencampwyr sydd ar y blaen o 2 gol 1 yn erbyn y Flint. Mae'n hanner amser yn y gemau yna i gyd. Reit, wel fel oedd rheolwr y Barri, Steve Jenkins wedi crybwyll cyn y gêm a calendar uwch gynghrair Cymru mor fysi ar hyn o bryd. I ni newydd gael penwythnos prysur arall ac amser i ni weld yr holl uchafbwyntiau. Mewn â hi eto, allan at Daly, diom di thanioi. Daly, mae wedi gyd yn dda. Mae cadw bel yn isel! A mae Daly di'n rhoi'r ymwelwyr ar y blaen. Ac ar ôl cyffredinedd a dim llai am awr, mae yna gol o safon yn sydyn, y gwahanu'r 2 dîm. Daly, rheoli bach da. Jan fynd i hun, a pasiad Cyrcoff. Cyrcoff, nôl at Daly. Daly tanio! Bobl bach, mae'n ddwy. Ac mae'r 2 gol mor debyg i'w gilydd. A be sy'n debyg gallu Daly i danio'n gywir. Venables, ond mae waith cynorthwyo fo di bod yn fendigedig, nôl yng nghanol y cae. Nawr te, ydy Davies i mewn? Mae Davies i mewn! Ac mae hyn yn mynd i achosi 7 munud ola dramatig iawn. Cyfle arall i'r tîm cartre fynd amdani hi. A maen nhw'n uchlifio i bobl mae'n disgyn yn y cwrdd Cosbietas ac am sefyll! Nag oes oes! Oes ma' a ma' na brotestio. Davies o fewn baint. Do ddim yn fodfedd. Dom Cornes ar gic gornel. Mewn i'r canol, ac mae'n cael i gorfodi gefn yr Rhwyd. Bron oedd hi ar gefn Dari Davies, dwi'n meddwl. Ond fydd y seintiau newydd ddim yn poeni. Maen nhw ar y blaen.
A'r amddiffynwr yn y lle iawn i wiro'r bêl i gefn y rhwyd. Redmond. Ôl at Brobl. Uchel i'r Cwrt Cosby ac i Dan Williams ar y postyn pella. Rhywsut, o Met Caerdydd yn clirio Mwandwe. Yn dawnsio heibio i Cornes. Mae'n dal i fynd. Mae ganddo fo gymorth o fan hyn. Adam Rosgrow. Rosgrow! Drwy goesa'r golwr Nathan Shepherd. A bron yn syth. Mae Met Caerdydd wedi taro nôl. 1-1. Gwrth ymosodiad chwym. A Fas Mwandwe yn gywir i lwybr Rosgrow sy'n sgorio yn erbyn ei gyn glwb. Ryan Brobl. Chwilio am Dan Williams mae o, pas hyfryd. Williams ar draws y Cwrt Cosby. Dal yn o i Wilson. Ar seintiau newydd. Nôl ar y blaen. Doedd Wilson ddim am fethio fan o. Mi ddisgynnodd hi ar blat iddo fo. Ac mae'r ymosodiadau lawr y dde yna wedi talu ffordd i'r seintiau newydd. Y seintiau newydd nôl ar y blaen o ddwy 1. Ryan Brobl yn erbyn CJ Craven. Croesiad tu mewn. O, mae honna wedi disgyn i gefn y rhwyd. Rory Holden sy'n dathlu. Ond mae rhaid gofyn cwestiwn na o'r golwr Celyn Absalom o fanna. Rory Holden sy'n hawlio'r cyffyrddiad ola i'r seintiau newydd. Burke ac i gornel tuag at y postyn pella tro yma. Mewn o Ibrahim yn disgyn i Digw. I rafi lawr. Ymwyl y Cwrt Cosby, mae'r ergyn dod i mewn, mae'n cymryd gwiriad. A mae gweithio ymdrechion Hwlffordd yn taro cefn y rhwyd. A mae'r tîm cartra di mynd ar y blaen. Ail gol y tymor yma i Dom McGiven. Bates, nôl i frawd Louis Bates. Groesian dod i mewn tuag at Ruben Davies. Bened allan mor bella. Tom Price ar ergyd. A fel gol i'r bala. Mae'r gwiriad yn curo'r golwr. A mae'r ymwelwyr o Lansawel yn gyfartal. Dim gobaith i Joel Torrance. Y bala 1, Lansawel 1. Higgins. Louis Hall. Llythyr chwarae i John Owen am gyffyrddiad gwych gan Owen. Mewn efo ar Cwrt Cosby. Ar draws ag at Higgins. Oddi ar Kieran Williams i gefn yr rhwyd. Ac o fewn 7 munud o'r ail hanner. Mae'r bala dim dyn ôl ar y blaen. Bates, Walters yn troi. Harry Dean yr ergyd ar draws. O golwr Joel Torrance sy'n ei gollwng i lwybr Ruben Davies. A mae o di rwyd ei 5 gol y tymor yma yn y gynghrair. Cavanagh edrych am yr hediad gan Hulbert, wan ta Hulbert ben efo Harry Owen Hulbert, allo greu lle am yr ergyd. Hulbert! Taro'r trawst! 7 munud o'r gêm yn weddill Ben Wyn. Yn edrych am Alec Mwdimo i fewn at Fofana, mae dal yn rhydd. Mi oedd Owen yna, maen nhw'n hawlio, fyna lawio. Di ddim wedi cael ei chlirio gan y Barri mewn, y daw Canefan. Canefan yn cael ei lorio, ac mae'n gic o'r sbotyn. Jake Cavanagh. Wrth iddo fo gymryd yr ergyd yn cael ei lorio. Yr eilydd Josh Jones yn camu fyny, taro'r postyn. A dihangfa i'r ymwelwyr. Mi darodd y bêl y postyn. Mi gafodd y golwr rywfaint arni hi. Hughes, pas ar y cynnig cynta. Kenny ddim yn cam sefyll. Ble mae'r chwaraewyr yn y canol. No Edwards ac cyfle i groesi. Edwards at y postyn pella. A'r peniad yn taro trawst. Mae dal yno. A Cei Connah yn rhwydo yn y diwedd. Drwy Callum West. Ond Hwlffordd yn meddwl bod nhw wedi dianc. Ond West yn casglu'r briwsion. A mae Cei Connah gol i ddim ar y blaen. Hawkins yn lledu. Croesiad i fewn gan Shepherd at y postyn bella. A Dabrwtse yma hon yn gic o'r smotyn. A croesiad yn un da gan Tom Shepherd i roi'r pwysau yn y lle cynta. A'r drosedd yn y diwedd. A Rhys Abrwtse. Ben Ahmun o'r smotyn. Yn unioni. Ben Ahmun a'i drydydd y tymor yma.
Bale yn bwysio tu ôl I Cowan a cyfle fan hyn I Ben Ahmun. Gael lawr ar gol Ben Ahmun. Cael ei lorio yn y cwrt. Dim trosedd. Angrediniol. West. Marriott, penio lawr, Cook. Cook unwaith eto, trio cael yr ergyd. Bale cael ei osod at no Edwards, a mae fe'n llwyddo I golli gafel ar y Bale. Hughes, Rhys Hughes. Dyna'r dyn. Chwaraewr tymor y gynghrair. Blwyddyn diwetha. Yn roi'r ymwelwyr. Nôl ar y blaen. O tu allan i'r cwrt. Dim problem I Rhys Hughes. Be ymlaen at Ben Ahmun. Gecrydd I Cei Connah. A Hwlffordd lawr I 10 dyn. Ben Ahmun cael cerdyn melyn am y dacl yna. Yn barod wedi cael cerdyn melyn ar ôl yr apêl am gic o'r smotyn yn y cwrt yna. Rhai munud yn ôl. Walters wedi gwythio ymlaen. Callum West I Cei Connah. Yna wthioddi ar y Bale. Mae Harry Thomas yn ei chanol I nawr hefyd. Fe nath y dyfarnwr cynorthwyol weld. A Owen Jones yn mynd I draw I gael gair. O Pennock yn cael ail gerdyn melyn. A Pennock yn gweld coch. Franklin mewn i'r cwrt. Franklin! Not! Ac yna Rhys Hughes am ei ail. Not yn ein yn dda I gael y llaw ati, ond yn syth at Rhys Hughes. Cei Connah nawr yn saff o'r tripwynt. Yn parhau edrych am ei pwyntiau cyntaf tymor hwn roedd trafferthion Llanelli weld yn parhau pan gafodd Iwnis Carbo I fai Colwyn I lorio yn y cwrt gan Harrison Bright. Ond yn ei gêm gartra gyntaf ar step o Alex Pennock yn arbed ergyd Louis Robles o'r smotyn. Daeth cyfle arall I newydd ddyfodiaid y gogledd pan ddaeth y Robles o hyd I Aaron Williams o flaen y gol, ond Pennock eto'n y fan ar lle. Daeth cyfle gora'r tîm cartra toc wedi'r egwyl wrth I Sean Cronin benio ar draws ceg y gol, cyn I Alex Bonthron ymdrechu hefyd. Dim golia, ond pwynt cynta'r ymgyrch o'r diwadd i'r cochion. Ie, penwythnos digon prysur yn uwch gynghrair Cymru. Mae Sean Meredith bod yn brysur hefyd. Mae fe wedi bod lan yn y pwynt sylwebu gyda Dylan Ebb. Sean, ti wedi dod lawr I gadw cwmni I fi. Dargraffiadau ti o'r hanner cynta yna. Oedd e'n teimlo fel hanner cynta digon di-fflach o'r ddau dîm, ti'n credu? Yeah, it's a spark. It's a goal, I fod yn hollol onest, ar y gêm. I fod yn dig, y ddoi dîm yn weddol hafal, cyfleuon gorau yn cwmpo i'r Barri yn wedig yn y cwarter awr cyntaf. Fi Steve Jenkins, falle o'r ddoi y fforddwr yn fel, reit, dylen ni fod un I fyny fan hyn, neu o leia ddwy fyny. Felly, ie, Corey Shepherd yn gael cael nes ni sôn amdano fe ar dechrau'r rhaglen. Mae'n rhywun hollol wych yn ystod hanner cyntaf yna. Ie, gewn ni cipolwg ar rai o'r cyfleon o'r ddau dîm. Newn ni ddechrau gyda'r Barri, fel nes ti ddweud, Sean, yn dechrau ar y drod flan, a fel o ti'n sôn cyn y gêm, yr asgellwyr yna, maen nhw wedi bod yn fygwth yn sicr. Ie, George yn dod ar yr ei esgyll yn edrych am gwaith. Unrhyw mysod y da, bydden nhw'n ffindo'r gornel. Mae'n syth lawr corn gwrddog y gol geidwad. Mae'n digon hawdd ar rhan arbediad, ond rhain oedd y cyfleuon. Dwi'n meddwl bod Steve Jenkins yn meddwl, reit, dylen ni fod un I fyny fan hyn. Alle fe di sgwario honna, neu galle fe di mynd am y gornel bella. Mae'r cwestiwn yn y marn ni. Sa'n ni'n wedi hoffi yn croesi honna, a wedyn, dde'n tasg lot mwy hawdd i'w gyd chwaraewr e. O'n i'n sôn cyn y gêm am Callum Saint I Sean, mae fe yn sicr wedi bod yn bach o bentost I Hwlffordd. Neu gyfe, mae fe wedi bod yn allweddol i'r ymysodiad. Ydy, ond o'r rhan, sy'n edrych am yr ornes rhwng Saint a Shepherd. Shepherd sydd ennill I fy marn I. Mae wedi bod yn tipyn well yn pigo lan yr ail bêl na ac yn edrych I mynd at amddiffyn y Barri. Felly, mae'n gêm gobeithio ni tanio yn yr ail hanner. Ie, fel o ti'n sôn, y ddau dîm wedi bygwth. Gan ni weld rhai o gyfleon Hwlffordd, ni wedi sôn digon am Corey Shepherd, Sean, ond ble ti'n credu, mae'r chwaraewyr eraill wedi syrenu, o bosib? Ie, sawl ergyd o bellter. Fi'n creu Shepherd gath y cyfle gorau o'r trio nhw yn yr hanner cyntaf I Hwlffordd. Mae'r gol geidwad digon hapus gweld honna. Mi'n hi bo'r
y postyn pella, ond Shepherd I fi gath y cyfle gorau ar y postyn pella, jyst yn cael gweld y gwagle, mae'r hediad yn glefer at y postyn pella. Oce, ddim yn cael y cyffyrddiad gorau, ond mae rhaid iddo fe cymeryd honna ar y foli, mae'n ei popeth yn gywir, cael ei benne dros y bêl, ddim cweit y cwyrdeb ar diwedd y dydd. Ti'n credu mae fe'n deg I ddweud, ti'n sôn am yr gediadau o bell fyna gyda Hwlffordd, ti'n credu mae nhw'n ware fel tîm sy'n just heb bach o hyder ar hyn o bryd? Wel, pen ti yn y gwaelodion na, ti sy'n gobeithio am y triffwynt nesaf sy'n mynd I ddod, a rhyw weithiau ti gallu... Ti angen y gormod, oherwydd hynny, ti ddim yn ymlacio o flaen y gol, a falle bod hwnna'n ffactor. Ti'n gallu gorfeddwl pethau hefyd? Sorry? Ti'n gallu gorfeddwl pethau hefyd? Hollol, ie. Ti'n gallu gorfeddwl, a mae'r pwysau jyst yn cynyddu. Wel, well ni fynd, Siôn, achos mae'r ddau dîm newydd ddod mas ar y ca fan hyn. Ond, cyn I ni weld yr ail hanner, jyst i'ch atgoffa chi, I ni lan yn y gogledd penwythnos nesaf pan fydd y Flint yn croesawu Llansawel. Mae'r cyfan yn fyw dydd Sadwrn am 5 o'r gloch ar S4C. Ond, I ni bron yn barod I fynd o ran yr ail hanner fan hyn yn Hwlffordd. Felly nôl yn ni nawr at ein tîmau sylwebu. Diolch Sioned, croeso nôl ato ni. Ail hanner pwysig fan hyn, chi'n synwyro, o ran Hwlffordd. Ddim di yn llawer o hwyl yn ddiweddar. Yw pethau gallu newid heno. Un o'r gwaelod yn y gynghrair. Ar ddechrau'r noson, pawb yn chwarae heno, allai cyfan newid. 6 gêm, yr hanner dosyn o glybiau I gyd allan ar y ceiau ar draws Cymru heno. A cofiwch hefyd, dyma y tymor ola o'r 12. Byddwn ni'n 16 blwyddyn nesaf. Gan I weld beth ddaw yn y gynghrair o ran hynny. Hefyd werth nodi wrth gwrs, clybiau uwch gynghrair Cymru yn chwarae heno. Ambell I glwb o Gymru yn chwarae heno gan gynnwys Caerdydd yn Burnley yn hwpan y gynghrair ar y blaen o 2 gôl I ddim. Joel Colwell yn cael y gyntaf, Callum Robinson yr ail. Diddorol, oedd I cartre yn Burnley, y tîm o uwch gynghrair Lloegr. Adar Gleision sydd ar y blaen o ran honna. Nes yn edrych yn gyflym I sydd Conor Roberts yn chwarae I Burnley, dyw ddim. Dwi'n gwneud bod y fe'n eitha hapus yr alarch balch wedi anafu. Gem y Cymru nag ysau cofiwch. S4C yn rhoi sylw i'r rheini, ni bant I Wembley. Fel yn mi'n coed i'r garfan wythnos nesaf. Cymru yn Wembley yn cwrdd y Lloegr mewn gêm gyfeillgar. Yw dal yn gweddio. Ie, o, wedyn I Belg gartre. Am noson fydd honna yn Stadiwm Dinas Caerdydd. Ond fan hyn heno, yn di-sgôr. Unig gêm y noson sydd yn di-sgôr. Patrwm o gemau cyfartal rhwng y clybiau yma. Barri ddim di ennill yn erbyn Hwlffordd yn y 10 gêm ddiwethaf. Ac o ystyried problemau Hwlffordd, anafiadau, gwaharddiadau, safon y chwarae yn ddiweddar. Mae'n teimlo fel cyfle i'r Barri gipio triffwynt prin fan hyn. Dros 20 mlynedd ers nhw ennill fan hyn yn y gynghrair ddiwethaf. Ddau dîm wedi bod mewn cynghreiriau gwahanol am gyfnodau yn y cyfnod yna. Ond dal ma'n rediad. Troi'n dda, croesio da, cyfle reit ar ddechrau'r ail hanner. Ac mae'n gol i'r ymwelwyr. Y Barri ar y blaen. Cafana sydd di taro. Ac ar ôl Hwlffordd ddal allan ar ddechrau yr ail hanner. Maen nhw wedi ildio. Croesiad campus. Cafana yn penio. Gol arall iddo fe. Tymor yma, maen nhw ar y blaen. Ie, Williams ar croesiad. Cafana, jyst yn codi'n uwch nag unrhyw'n. Lŵp o header i'r postyn pella. Oedd hi'n groesi ar y safon. Codi'n gynnar, dyna'r gyflinach. Gol geidwad. Oce, mae'r cwestiwn am hwnna, achos dim lot o bŵar ar y peniad. Mae jyst yn lŵp o mewn i'r postyn pella. Ond y cychwyn perffaith i'r Barri. Dda nhw ddim yn becso. Pa mor anodd i'r peniad na? O, wel, mae'n goffa cael I cyhyr I wddwgau, I cael y pŵer a cael I nôl y draws y gol. Felly, Cafana wneud arbennig o dda fyna. Gol o'n I Mae'n. Gol dyn ni wedi cael. Wel, maen nhw'n neud yn y blaen, Hwlffordd.
dim quite i'r fath raddau. Nebyn Met Caerdydd yn ôl y blaen o 2 gol i ddim ar yr egwyl. Met yn dod allan sgorio syth ar ddechrau'r ail hanner. O sgorio nhw 2 reit ar ddechrau'r ail hanner. Felly eto, beth oedd hi, diffyg canolbwyntio, falle ddim yn barod ar gyfer yr ail hanner, ond mae'n batrwm arall. Mae chi'n ychwanegu popeth at ei gilydd, dim quite yn glanio o ran Hwlffordd ar hyn o bryd. Ond i sôn nhw mor dda i ddod nôl mewn i'r gêm yna. Ar ôl sgorio, fi'n credu bod Connah yn eitha amlwg wedi llorio Shepherd yn fyna. Tair gol i Connah nawr, tymor yma. Un arall gynt o Gaerdydd, mae'r cysylltiad yna gyda Academi Caerdydd. Mae'n un llewyrchus ar hyn o bryd. Wel, maen nhw'n trwodd fan hyn, dim cam sefyll, ma' na gam sefyll, felly ma'n yn hwyr fel sy'n digwydd dyddiau yma, yn Shepherd eto o'r rhediad yna. Sgwn i'n sy'r babi bach yn cytuno, o'r cam sefyll. No way! Beth oedd y geiriau cyntaf? No way, Lino! O, cute, Pai gwmpo fe? Wel, trwchwch ar hwnna. Yn gynnes ac yn glid, chwarae teg. Yn mynd yn brwdi fan hyn yn y bwynt Sylwebaeth. Na, ni ddim. Shepherd eto. O, bydden nhw mor siomedig. Mae Barri siwr o fod yn teimlo bod nhw'n heiddi hwnna, ond hanner cyntaf na'n ni'n diddorol. Hanner o ddau hanner. Achos dechreuodd Barri yn wych, creu cyfleoedd, ddim yn cymryd nhw. Oedd Hwlffordd bendant nôl mewn ddi erbyn diwedd. Ac i ildio ar ôl rhyw 90 eiliad ni'n clywed. Oedd ar y cloc. Ond oedd Connah gyrraedd honna, mae Wigley yno. Gynta eto, cic gornel. Ie, ddim mor debyg i'r ffordd yn eithon nhw ildio yn erbyn Met Caerdydd. Ond llwy'r rheoli'r gêm ar y nos yna, 2 fyny. Mae'n sy'n gadael tîmau mewn i'r gêm, ond... Ie, fel ti'n gweud, mae'r Barri fi'n creu... O'r rhan y cyfleoedd, fi'n creu mae hwn yn heiddi fod ar y blaen. Ond... siomedig o ran Hwlffordd, ildio mor gynnar unwaith eto. A wedi gorffen yr hanner cyntaf yna, yn dda hefyd Hwlffordd. Mwy o bwysau fan hyn. Cyfle arall i'r Barri Wilmot sydd dros di. Peniad clir, ond oedd neb ar gyfil Magidson. Peniad ddim yn gywir. Ond eto, ond na fylche. Connah, mae fe wrth i fod ar hyn o bryd. Scotcher, syth at Wilmot, cyfle lle gan Wilmot mewn i'r cwr Talbot. Ond dath y gol geidio'r allan, Not yn neud i waith. Ond oedd Talbot yn dal i dir. Walters, Shepherd, Fawcett. Na'r cyfuniad sy'n cael yn ôl mewn i hon, os oes unrhyw un yn gallu. Oedd Walters gadw hwn ar y cae ddechrau bod i'n mynd allan. Sgiliau da chwarae teg, yn wedi colli'r meddiant. Sainty. Y cawr yng nghanol cae, Sainty. Ffodus iawn i beidio cael cerdyn melyn yn yr hanner cyntaf. Mae'n 2-1 nawr, Ben Wilson sydd wedi gwneud 1-2 ar y masodwr newydd. Mae'n bach peryglis a'n sicrwydd hefyd. Ddim ar yr un donfedd fan yna, Joe Thomas yn dechrau yn y gyngor am y tro cyntaf sy'n y gol i'r Barri. Mae'n edrych fel un cyfforddus i'r gol geidwad. Llawiog yn Connah yn rhwystro'r symudiad bach yna. Ie, llawiad yn un amlwg, ond ie, jyst yn mynd nôl i'r gol geidwad, oedd hi yn, i bele oedd e, yn o'r amddiffynwyr ddim yn fodlon cymeryd unrhyw risg fyna, Connah yr llawiad. Felly gol ym mhob gêm erbyn hyn ar ôl y dechrau. Bywiog na i'r ail hanner, Steve Jenkins reol ar y Barri oedd eisiau gweld nhw'n cymryd i cyfleoedd. Gormod o gemau cyfartal. Oedd y cwyn cyn y gêm. Sgan nhw driffwynt fan hyn heno. Edrych tipyn gwell o ran y Barri. Felly fo'n yn gyryniad sy'n codi nhw i'r hanner ucha. Barri jyst yn dechrau pigo'r ail bêl a lan yn ganol Connah. O'r hyn o beth oedd Shepherd yn neud yn y hanner cyntaf. Credu falle bod nhw wedi cael gair yn ystod yr ail hanner fyna, yn ystod y hanner amser. Jyst i trial neu siŵr bod Shepherd ddim yn rheoli pethau yn ganol ca. Ie, achos mi oedd e yn bendant ar ddiwedd y hanner cyntaf yna. Oedd e'n glir. Dylan Rhys di llithro. Will Richards yn gwybod lle ddim yn gyfle i benio am y gol, ond oedd hi'n gyfle i greu mwy o broblemau. Richards yn cyrraedd nôl y mis Ionawr flwyddyn diwetha o gair loiw.
Amddiffynwr canol. O dre'r clawdd. Mae rai bod e'n afon Shane Sutton. Amddiffynwr canol arall o dre'r clawdd. A bod nhw fod. Mae rai bod yn afon i gilydd. Medde fi, falle bod nhw ddim. Fi'n mynd credu bod Knight yn y lle mwyaf yn y byd. Shane Sutton, torri wallt yna, ga? Wel, no. Bar bwrw fan yma? Wel, fi'n cofio fe'n torri gwallt Malcolm Allen. Mae'n byth di bod i'n peth ers ni. Dim gwallt Malcolm, Shane Sutton. Will Richards yng nghanol am ddiffyn. Gwaith am ddiffynol sy'n gyda nhw nesa. Hwlffordd ddim honna, mae'n gwedwch. O'r gol geidwad yn gwneud digon. A brwsau. Oedd yr ergyd fach. Will Mott, Hulbert o'i flaen ne. Scotcher ar draws. Mae Scotcher wedi gwneud yn dda heno. Mae wedi bod allan am gyfnodau hir, wedi cael sawl cyfnod gyda Afnaf o nôl gyda Hwlffordd yng nghanol am ddiffyn. Yn cifon yn deg. Trwy un ymddangosed fel eilydd mae wedi cael. Dyma am brwsau. Gol geirwad. Topio maen nhw'n neud na. Dwi wedi sôn Joe Thomas sydd yn y gol. Will Mott nawr de. Yr Barri. Cafna yno eto. Macwyr am Miti. Yn gwneud digon. Panache, Macwyr am Miti. Fe'n gyrraedd yn yr haf, os chi yn ymuno, da ni'n sôn yn hanner cynta. A mae daith o gwmpas y byd PêL-DROED yn llythrenol. Lloegr, Cyprus, Gibraltar, Sweden, Zeeland Newydd. Race around the world. A nawr Hwlffordd. A ddim wneud unrhyw jocs am cyrraedd Hwlffordd ar drafnidiaeth gyhoeddus. Maen nhw bant eto fan hyn, a cyffarddiad trwm gan Fawcett. A mae Will Mott yno. Digon yn ôl gan Hwlffordd, a mae Will Mott yn cyflymu pethau. Cafna yn y canol, oedd Wigley yno hefyd. Deg di mynd. Barri di cael y gol. A maen nhw'n edrych yn weddol gyfforddus, Ion. Ydyn. Ti jyst yn disgwyl na rhywbeth o ran Hwlffordd achos nhw sy'n goffod mynd amdani. Digon o'r gêm ar ôl, ond advantage Barri fel maen nhw'n gweud. Alle pethau agor lan. Mae'n siŵr wneud gwybodaethon sy'n gwybod tipyn mwy na fi am PêL-DROED a'r tactegau gywiro fi. Ond maen nhw'n teimlo fel dau dîm weddol debyg o ran arddull. Maen nhw'n treul pasio'r cefn, maen nhw'n chwarae'n dwt, maen nhw'n daclus dros ben. Falle bod angen bach mwy na hynny ar unrhyw bryd. Mae wedi gweithio ar y Barri, maen nhw wedi cael y gol. Mae angen bach o wmff ar Hwlffordd. Ond gyda Shepherd yng nghanol y cae, falle mae'n amlwg dweud, falle mae fe yw'r allwedd fan hyn eno. Ni wedi sôn tipyn amdano fe. Yn wedi yn ystod yr hanner cynta. Wedi bod bach bwy tawel yn y 10 munud yma. Ond ti'n iawn o, Ebs. Fe yw'r allwedd all creu rhywbeth i Hwlffordd. Dwr yn nhw mewn i'r gêm. A hefyd, ti'n edrych ar y fainc. Eto, dyn ni wedi sôn am y fainc. Ond nifer o chwaraewyr di-brofiad i Hwlffordd. Mae'r cwestiwn lle ti'n newid y gêm. Owain Jones wrth gwrs ar anaf na. O ran Hwlffordd. Llwyth o chwaraewyr yr Academy. Roedd neb wedi dechrau gêm yn uwch gynghnau'r Cymru. Dim dymder. Ganddyn nhw'r y fainc. Yn colli meddiant fan hyn, Seinti. Chi'n teimlo bod mwy fan hyn i'r Barri. Seinti drwodd, Wigley. Scotcher yn gwneud digon. Ni'n clywed y floedd, y cyfarwyddiadau ochr y cae oedd smash him. Hwna'n dechnegol am rhywbeth. Cefnogwr oedd yn dweud ni fod yn deg. Pa hun, pwy set o gyfnogwyr oedd yn gweud smash it. Neu smash him. Yn deall hynny, bendant. Ollie Hulbert. Oedd Wigley just wedi troi cefn am eiliad. Ddim yn gweld bod y bil yn dod tuag ato fe. Barri jyst yn creu y patrymau yna rhwng y llinell flaen, y caf yna, jyst yn y twll, a wedyn, wel, hwn yw'r fainc. Dyma'r fainc ar un o byd. Creu'r ifanc dros ben. 19 oed, chi'n edrych arnyn nhw, Osian James, Will Hughes, Ashley Watkins, pob un yn 19. Dim un di dechrau gêm yn uwch gynghnau'r Cymru.
Dim ond un sydd wedi cael ymddangosiad fel eilydd yn uwch gynghrair Cymru. Ond wych datblygu chwaraewyr. Mae'n chwaraewyr gwych yn dod trwy'r system yn Hwlffordd, ond mae angen mwy na hynny ar y fainc achos chi eisiau cyflwyno nhw'n ar y bach, dewis a dethol pryd maen nhw'n cael y munudau ac ati pryd maen nhw'n cael y profiad. Yn credu bod i lawr yr 11 sydd ar y cae ar hyn o bryd i achub Hwlffordd heno ta beth. Chwaraewyr ar goll. Ond problemau eto fan hyn. Oli Hwlffordd. Cafana yn y canol, rhediad da gan Cafana. Wel, ddim quite yn gallu newid siapi gorff o bosib, neu'r bil chydig bodfeddi o'i flaen. Wedi cael un, mae Cafana yn fywiog ar hyn o bryd i'r Barri. Ie, di rhediad da mewn i'r blwch, a fi credu oedd e jyst wedi drysu hun o rhan lle oedd e angen fod i cymeryd ar y foli rhyw raddau. Shepherd. Tipyn o bas gan Shepherd, Campus, a Brwsey, Walters oedd hi ar y target, a Brwsey di penio, nath e ddim stopio. Mae yn y gol, allan o ddim byd. Mae Rhys a Brwsey di taro i Hwlffordd, clwb sydd wedi cael dim look yn ddiweddar. Yn sydyn yw'r look na wedi troi heno, a Brwsey yn taro Hwlffordd yn gyfartal, neu gol gyntaf fe o'r tymor. Bron un o goliau cyntaf Hwlffordd. Mae'n yn ôl ynddi. Wel, Shepherd ar bas i ddechrau, a Brwsey, y gyfrinach fan hyn, yw dyw e ddim yn stopi. George, mae fe ar ei sodle, a Brwsey, dyw e ddim yn stopi. Mae fe'n edrych am y brwysion, yn codi'n uwch na unrhyw un. Hwlffordd nôl yn y gêm. Wel, bydd Barri'n ben wan, ond mae rhaid chi jyst gael mol o Brwsey. Yn erbyn i gyn glwb. Ys yn rhedeg i ffwrdd. Yn gwaith da i ddechrau da'n creu'r cyfle i Walter. Yw e'n cael assist a gol? Cwestiwn da. Fydd ddim yn becsoch. Ond ie, y gyfrinach yw, dwi'n jyst ddim yn rhoi fyny ar y cyfle. Gwych. Ja, mae'n cael tymor da, tymhorau da i fod yn dig. Rhys a Brwsey, gynt o'r Barri. Dyna rawd i fynd. Dyna bach o look. Ti'n gweud bod e'n ffodus, ond ti'n creu dy look dy hun a wrth i ni weld, fi'n credu bod Dylan Rhys wedi dod ar y ca. Felly maen nhw wedi gwneud newidiadau, neu maen nhw edrych i wneud y newidiad nawr. Mae'n ni'n cael cipr boys ifanc na fyna. Mae'r chwaraewyr ifanc ma, maen nhw'n brysur, ddim jyst y chwan o fynd, ac maen nhw'n chwan yn Ewrop. Maen nhw dal yn cynghrair y pencampwyr yn Ewrop, Montenegro. Cafana. Ar y ffordd i nhw, a mae Cafana yn mynd i gael cedyn melyn fan hyn. Bach o rhwystredigaeth nawr. O ran y Barri, mae'n syndo sut mae gêm yn gallu newid nag yw i mewn amrantiad. Yn sydyn y Barri sy'n cwyno, a Hwlffordd ar i fyny. Ie, Cafana. Fe nath e rhywbeth tebyg ar Shepherd, so felly penderfyniad hawdd i'r dyfarnwr fan'na i roi cerdyn melyn iddo fe. Synigol. O, ni'n gweud bod dim llawer opsiynau ar y fainc. Mae'n y newid, Dylan Rhys y capten sy'n gadael. Cymlaen yn ei le. William Hughes. 19 oed yw Will Hughes o'r Academy. Ac ar y cae am y tro cynta yn uwch gynghrair Cymru. Mae wedi bod ar y fainc, ond erioed wedi bod ar y cae. Croeso'r gynghrair, Will Hughes, 19 oed. Mae wedi bod yn creu tipyn o tîm datblygu, yn creu ac yn sgorio iddyn nhw. Cwpl o goliau tymor yma. Tipyn o goliau tymor diwethaf. Yn Hwlffordd eto. Yn beryglus. Anaf, Dylan Rhys byddwch chi'n tybio mae Anaf cyn bod y gêm. Captain. Wrth i Hwlffordd unioni'r sgôr, oedd e'n dal i groenau. Ond a peth ola maen nhw eisiau Anaf arall i fynd ar gwaharddiadau. Ac ati, fas na nôl i'r golgeidwad o Wigley, cae a lawr. Ricky Watts allan heno, Luke Owen. Ddim ar gael chwaith. Owen Jones yn gwylio wrth ochr y cae. O Wigley, y tro yma. Mae'n gwyro am gic gornel y Hwlffordd sy'n holi. Pwy oedd na? Sut gath e le i ergydio honna? Dath i Ori Humphreys ar draws. Barri'n edrych i fwrw nôl yn syth fan hyn. Jyst wedi gadael Hwlffordd nôl mewn i'r gêm yma.
Felly synhwyro hwnna fwy o goliau yn hon. Wilmot, cyrff yn y canol. Seinti eto, Walters. A'r gwallt mawr. Cael y cyffyrddiad gynta. Davies oedd yno. I'r Barri, Ceston Davies. Cipolwg cynta, Will Hughes. A'r disgrifiad cynta. Sydd da fi wrth i wiglu fynd am hwnna yw cyflym. Oedd yno fe? Fe nath yr llathenni yn gyflym iawn hwnna. Dwi'n gret ymlaen ar y can nawr. Mae'r gêm yma yn y fantol. Chwaraewr ifanc, dim byd i golli. Ie, a mae dymlaen un yr un yn wahanol iawn i dymlaen un i ddim. Sa'n gwybod, falle yn meddylfryd yn wahanol. Mae gyd chwaraewyr dipyn a pisach i byd ar ôl union i'r sgôr. Ac mae'n gyfartal sy'n rhywbeth cyfarwydd iawn rhwng y ddau yma. Wel, am noson mae'r ein yn cael tair i Ben y Bont, Iowan Phillips sydd wedi sgorio i Ben y Bont, 17, Iowan Phillips. Tair i ddim. Dyth ymlaen eich enw o deulu, dim gol i deulu heno, 2 dros y penwythnos, James Crowell yn cael 2, Iowan Phillips di taro. A mae'n 2 i Gaernarfon, wel, am noson i Ryan Sears, 2 iddo fe yng Cei Connah. Cei Connah di methu cicr smotyn, Zeli Ishmael yn Caernarfon ar ban o 2 gol i ddim. Yn taro nôl ar ôl colli o 2 i ddim yn ebyn Pen y Bont. Felly mae'r 3 ar y brig, ar y blaen, yn torri'n glir. Fawcett eisiau ddi nôl a Brwsey, syth drwy'r canol, mae wedi cael un a Brwsey, arwen drwy y siampl. Ond oedd hi bron cyrraedd Corey Shepherd. A dwi ddim yn sioci yn rhywun sydd wedi gwylio PêL-DROED ar draws y blynyddoedd, ond mae gol yn newid y cyfan. A mae nawr, mae Hwlffordd falle'n synwyro fy cyfle i ennill, ond o'n i'n sôn am y gemau cyfartal na, mae yn dipyn o ystadegyn, Sion. 4 o'r 6 diwethaf yn gyfartal, 2 o'r 4 diwethaf, dyma'r sgôr, 1-1. Yn ei gadw'n gynnar, de. Ddim yn falle bod yna fwy o goliau fan hyn eno. Mae'n edrych yn fwy o gored, yn yw. Just y teimlad na, dwi'n ti'n gwylio gêm, mae goliau'n on. A Brwsey sydd drosti yng nghanol popeth ar hyn o bryd. Mae honna'n beryglus yn y gol geidwad. Joe Thomas yn daclus hefyd. Barri ddim yn hapus, teimlo'n bod wedi cael ei rwystro tra'n clyrio fan yna. Mae'r dyfarnwr wedi stopio pethau. Yn credu cael gair, Llamanwr wedi cael gair dy fe fi'n credu, cos tra'n credu y dyfarnwr yn gweld. Yna, mi oedd ei fod yn deg. Oh, come on. Pinch bach hwnna, fe? Fi'n dweud. Ond digwydd ar bob lefel. A ni'n gwylio Man City Arsenal, di Sul yn yr Emirates. Bernardo Silva me lawr. Wel. Fi'n gwybod fi'n un llygeidiog iawn fan hyn. Nawr de, eilyddio y Barri yn newid pethau. Wegli sy'n gadael, Ian Owen yn dymlaen yn ei le. Falle nawr ni'n gweld y gwaniaeth. Ie, falle wir. Ian Owen, mae fe dal yn ifanc, dal yn dysgu grefft, ond yn sicr mae fe'n uniongyrchol. Cyflymder hefyd. Fe'n eidio Wegli, cael cipolwg heno. Ie, ti'n mae'n ein o'r reit yna. Mae'n rhaid bod yn rhedeg tu ôl ar ymddiffyn, mae fe'n gwneud hediadau eitha call, gath y cyfle da yn y cynta, lle wedyn ni'n well, ond fel ti'n gweud Ebs, y newidiadau nawr o rhan y Barri, un o'n mynd i gallu'r manteisio ar y gêm yna nawr. Ian Owen felly ymlaen. Nath ymuno haf diwetha o Lido Afan. 19 yw fel ti'n gweud, ifanc. Mae'n ifancach na Wigli, ni sôn am Wigli fel chreuwr ifanc. Ian Owen, ifancach na fe. Ni wedi bod yn sôn am Pen y Bont, PêL-DROED. Dyma chi ddarbu yn y rygbi. Pen y Bont Aberafan. Super Rygbi Cymru yw'r gystadleuaeth. Yn yr holl sôn am yr ambarthau, felly fydd hi'n gystadleuaeth mwy, hyd yn oed fwy pwysig yn y dyfodol. Esbrec yn dilyn y cyfan o ran y gystadleuaeth yna. Hanner ffordd drwy'r ail hanner. Ni wedi cael goliau. Barri reit ar ddechrau'r ail hanner. Hwlffordd wedi taro nôl. A ffordd mae hon yn mynd, gwelwch. A Brwsey.
Os angen, hyd yn oed edrych fyny, wel beth yw'r rhif, a Brwsei yn amlwg. Edrych am Hwlffordd ma nhw. Ddim wedi cael llawer o gyfleoedd, Oli Hwlffordd. Mae fel fath o chwaraewr sy'n gallu newid gêm, fel Wilmot fan hyn. Wel, ar y gair. O, mae fe'n cael un camgymeriad yn gêm. Diolch, Rofi. Fi'n teimlo mae'n bai fi oedd yna. Ie, bai ti hwnna. Mae fe wedi bod bach yn dawel, dwi'n meddwl. Ydy. Fel arfer Bydd yn gweld. gemau canol wythnos ma yn heriol o ran y ddau dîm. O'n i'n siarad â Steve Jenkins. Brai'n cofio pan fwyaf o'r chwaraewyr yma hefyd. Chymryd lot o bod yn gweithio eddi. Dim boes proffesiynol. A'r trefeili, wrth gwrs. O un pen o wlad i'r llall. Mae'n wych i ni gael pawb yn chwarae heno. Hwlffordd, bron, rhoi pwysau arnyn nhw. Barri yn y fflint dros y pen wythnos. Di Sadwn, teithio nos Wener. Yn sydyn mae'n nos Fawrth, yma yna gêm yn Hwlffordd. Ond fel o Steve Jenkins o Grymu, mae yna ben wythnos rhydd o'r ffordd, y mis Rhagfyr sydd... Ie, nath i lyger y dweud yn cyfan. Hwlffordd wedi bod yn dawel, mae wedi trial honna. Fe driodd i eto. Tipyn mwy effeithiol o tro yna. Ond eto. Trwodd i... Ifan Not yn y gol. Ie, dyma Hwlffordd. Ni'n cael cip-olwg o'n fyna. Misg y goliau. 15 gol tymor diwethaf Hwlffordd, ond dipyn o gyfraniad. Gyda Mr McLagan wedi fforwelio ar Barri, felly bod yna fwy o bwysau ar ysgwyddau Hwlffordd. Wedi cael 2 tymor yma. Mae'n gynnar. Walters sy'n codi, Shepherd yn erbyn Wilmot, Hwlffordd. Just yn benderfynol i'r Barri. A pan mae Barri gêm, mae fe mor effeithiol. Cyfnod bach i'r Barri erbyn hyn, heb greu gymaint. Oedd y croesiad yn gampus gan y gŵr yma, nag oedd i Ellis Williams am y gol, reit ar ddechrau'r ail hanner. Gwaith gwych, peniad da gan caf yna. Angen canmol y croesiad, dyma fe eto. Dau yn ei wylio, fe geith e gic gornel. Ie, diddorol. Braf gweld chwaraewyr yn dod o'r cynghreiriau is o Rhyd Aman, Ellis Williams. Dod mewn i'r tîm yn y gemau diwetha. Amlwg bod yna chydig bach di newid yn y gemau diwetha. Mae yna rhyw gnewyllyn di chwarae pob gêm do'r Barri, a mae yna ambell un yn newid. Wilmot sy'n croesi Seinti'n codi i'r gol, mae wedi mynd. Nawr maen nhw'n dathlu dros ben Seinti yr athlu, a mae Ieuan Owen wedi sgorio. Gyda o bosib i gyffyrddiad cyntaf. A Barri nôl ar y blaen, eilyddio. Ysbrydoledig gan Steve Jenkins. Owen di taro. Y Barri ar y blaen yn Hwlffordd heno. Wel, mae'n rhediad dad o Owen, a dwi'n meddwl ti'n iawn, Ebs. Hwn yw ei gyffyrddiad cyntaf ers dod ymlaen fel eilydd. O, gormod o le yn y marn ni, ond diwedd am y becso. Neu'n siŵr bod e'n cadw i ben dros y bêl. Unrhyw le i'r gornel, a mae'n gol. Pawb yn wylo falle am Seinti, y rhediad gan y dyn mawr ar y postym cynta. Wel, mae mateb Seinti falle awgrymu hynny hefyd. Ie. Pawb yn gwylio un cyfeiriad. A Ieuan Owen yn taro. Ail o'r tymor iddo fe. Ni'n sôn am ei oedran pan ddoth ymlaen. 19 oed. Ond yn berig bywyd. Ond ddath e o lido afan. Sgorio llwyth o goliau iddyn nhw, a dyma fe eto. Llawn bywyd, mor beryglus. Le mae partner e Hwlffordd. Hwlffordd yn gorfod clyrio, maen nhw dan bwysau nawr. Maen nhw wedi taro nôl unwaith. Hawkins. Cael ei wthio yn ôl. Cael ei wthio'n llythrenol. A Brwsei. Pawb yn ffrindiau, falle. Fi wedi gweld Cerdyn Melin yn cael ei roed yn hwnna, achos mae fe'n hyrwyddio a Brwsei. Hwlffordd yn ei mor dda i ddod nôl. Ar ôl dweud hynny, mi oedd hi'n gol o ddim falle, gol o Brwsei. Falle byddai'r Barri yn teimlo yn erbyn llif y chwarae. Ond oedd Hwlffordd i deffro ers yn ioni'r sgôr. Mae'r Barri wedi taro to. A fel o'n i'n sôn,
yn gynharach, cryfder y fainc, eilydd o'r fainc, sgorio. Wel, oedd hwnna'n fler, mae'n rhaid gweud. Oedd hwnna'n y peniad na, ond y fraich yn dod mewn hefyd. Gan Will Richards, yr amddiffynwr. A Will Hughes, y ddau Will. Wel, wedodd Will wrth y wal. Un ffordd o cael Will i weli. Wel, Yn trwyddo fe. Pêl-DROED, ie, wel, ie. Pêl-DROED iddo fe, ie. Ie. Di-gyfaddawd, nhw'n i weid hynny. Dyma nhw eto yn herio. Anis Williams ar y chwith na. Mae fe'n licio herio ar amddiffyn, yn dweud? Ie, dim yn rhoi fyny yw e. Mae'n troi mewn, troi mas, yn benderfynol o cael ei groesiad mewn ar diwedd y dydd. Wel, nhw bron cipio'r meddiant. Felly trosedd fydd hi, ond chi'n deall yn union pam oedd Hwlffordd yn mynd am hwnna. Hawkins, bron cyrraedd na gynta. Ie, dwi'n meddwl bod Davies yn gwybod beth o'n neud, jyst yn rhoi i gorff o flaen y bêl, defnyddio ei brofiad, jyst yn denu. Y profiad, Keston Davies. Yeovil, Notts County, Seintiau Newydd, Robbie Wilmot hefyd. 600 o gemau proffesiynol. Mae yna brofiad aruthrol ar y cae ar un o bryd. Chi'n meddwl am Keston Davies, cyfnod Joe Rodon yn Academy Abertawe. O nawr de, camgymeriad bach, cyfle eto o bosib i Hwlffordd. 4 set yn cael ei daclo. Will Hughes greiddodd na gynta, yr eilydd ifanc. Mae gyda Ollie Hulbert, gwarchod y meddiant, yma Owen. A rediad, Scotch o'r unig un sy'n nôl i Hwlffordd. Wel, o'n i'n mynd i ganmol e. Nath yn iawn ar y dechrau, Hulbert nawr i'r Barri. Mae Hulbert am fentro fan hyn! Wel, mae'r gol geidwad rywsut wedi cadw allan honna. A ddifa not yn mynd un ffordd, y bel yn mynd ffordd arall. Ond mae di arbed i, y gymryd nhw honna. Wel, Hulbert yn cael digon o pŵer tu ôl yr ergyd. Teimlo fe bod ni'n gwyro o ymateb y gol geidwad. Wel, maen nhw yn gallu symud yn yr awyr bob ffordd. Fi'n credu hwnna sydd wedi dal not yn y gol allan, ond jyst yn crafu y postyn yn y diwedd. Mae'n dechrau mynd i'r dde, mae'n, fel ti'n gweud, gwyro nôl mewn i'r chwith. Rhaid ti weid bod ni'n arbed dechrau'r diwedd y dydd. Cwarter awr i fynd, Barri'n pwyso yn edrych am gol. Byddai'n gorffen y gêm yma, Wilmot nawr. Wedi sgorio un cic gornel, Hulbert! A'r cyfforddiad dros i Ben, mor glyfar. A not yn ymateb eto. O, mae'n gystadleuaeth personol rhwng y ddau yma ar hyn o bryd. Hulbert ar y postyn cynta. Safon ar y croesiad eto. O, mae hwnna wych. O, so honna dim yn mewn. O. Cyffyrddiad ar arbediad. O, cyffyrddiad o didog. Gol geidwad. Yn ein dda. A mae'r ciciau cornel ma mor beryglus. Wilmot eto dan y bar. Not yn neud y wych cam yna i mewn. Os yna gyfle i wrth ymosod. Y Barri na gynta. Ambrwsey. Shepherd i Hwlffordd. A wedi gweld yr hediad gan Hughes. Os ddim coet yn cyrraedd. Mwy o eilyddio. Mwy o chwaraewr ifanc yn camu'r cae. Ashley Williams yn dod ymlaen yn lle Panashei. Macwyr Amiti. Neud yn iawn. Bach yn anodd dy mewn yng nghanol y cae. Ashley Watkins sy'n dod ymlaen. Captain y tîm ieuenctid yma sy'n chwarae yn Ewrop. Da ni wedi bod yn sôn am hynny. Cwpl o ymddangosiadau i Ashley Watkins fel eilydd o'r Academy. Harry Thomas yn dymlaen hefyd i Hwlffordd. A'r boes ifanc yw'r ateb fan hyn. Sy'n mynd yn noddwyr ar Cris Harry Thomas. Dwi'n siŵr digon o grysau fynd o gwmpas. Mae fe'n retro nhw e. Cool. Wel, pwysau fan hyn. Gwaith campus gan Owen. Hulbert yn non-opsiwn. Owen i Hulbert. Eto Hulbert yn erbyn Not. Ac eto mae Not yn rhwystro Hulbert. Tair cyfle yn olynol nawr i Hulbert.
Gallai wedi gorffen y gêm yn y munud diwetha. Ie, y bas na gan Owen ddim cweit mewn i'r rhediad edrych gyda aros am y bêl. So ni'n licio gweld y pas na gan Owen, falle llathyr o flan Hwlffordd. Walters nawr de. Eto, oedd hi bron mynd trwodd, peniad na, gan Michael George, yn rhoi cyfle i Hwlffordd o'r gic gornel. Gyffredinol, ni'n gweld Sam Allardyce wedi ymateb wythnos yma, yn gweud bod pawb yn defnyddio hen dactegau fe, bod ciciau cornel, tafliadau hir yn ôl mewn ffasiwn. Ond mae ciciau cornel, dwi'n byd newydd bod clybiau'n defnyddio ciciau cornel. Ni wedi gweld rhaid gwych heno, mae Wilmot wedi bod yn bwydo nhw. Mae hwn a Brwsey yn gallu bwydo nhw'n bert hefyd. Dyma'n dod. Dan y bar mewn safle peryglis. Shepherd. Ceisio creu lle yw hyn. Shepherd yn cael ei wylio, digon o gyd chwaraewyr yn aros yn y canol, os yw Shepherd yn gallu creu rhywbeth. Ash Watkins, Scotcher, y tro yma. Mae Hwlffordd wedi creu chydig o le. Gan nhw gic gornel arall. Ia, Brwsey wedi sefyll yr asgell dde. Cyfle arall iddo fe roedd un o groesiadau o safon o mewn y blwch. Os na fwy o ddrama yn Hwlffordd heno, Sainty sy'n codi. Shepherd, 10 munud i fynd fwy na lai. Gemau cyfartal yw'r patrwm fel arfer rhwng y ddau yma ar hyn o bryd. Mae'r Barri ar y blaen. Barri ddim di ennill yn erbyn Hwlffordd mewn 10 gêm. Mae Hwlffordd yn ceisio llusgo hyn yn ôl mewn i'r gêm. A Joe Thomas yr athi. Ie, dwi'n heb roed o ffidir yn y to eto. Dal yn ymladd, ddim yn brwydro am y pwynt, falle'n bach mwy. O Woodcock di taro i Cei Connah. Os na'n rham a hwyr yn fyna. Cei Connah yn erbyn Caernarfon. Caernarfon yn chwarae yn Llandudno, Cei Connah yn chwarae yn y Flint. Just rhag o'n bod wedi drysu i'r andeiryddiaeth uwch gyngor Cymru ar hyn o bryd. Yn gwybod le mae Hwlffordd. Harry Thomas. Hawkins i'r canol i'r gol! Shepherd! Wrth gwrs mae Shepherd sydd wedi sgorio i Hwlffordd. Wedi llusgo nhw yn ôl i mewn i'r gêm yma. Y drama yn parhau ar ddôl y bont. Ail gol y tymor i Shepherd sydd wedi ysbrydoli nhw. Heno mae'r capten di taro. Wel, mae wedi bod pen ysgwyddau yn well na unrhyw un ar y ca. Heno, Shepherd jyst yn ffindo y lle yn y blwch, a mae hon yn peniad da, achos mae tu ôl iddo fe. Mae'n gofio addasu gorffe i wneud siŵr bod e jyst yn anweddu'r bêl na i'r gornel bella. Llwyr heiddi, dod o'i dîm yn ôl yn gyfartal. Llwyr heiddi unioni y sgôr. Corey Shepherd wedi bod yn wych. O'n i'n edrych dwywaith i weld, o'n i'n siŵr mod i'n fe oedd y capten o ddechrau'r gêm. Dylan Rhys di gadael, Corey Shepherd sydd ar rhwymen melyn a Ari Braich. A mae wedi bod yn amlwg i unrhyw un. Os oes unrhyw un yn gallu llusgo Hwlffordd i gael i'w ganlyniad heno, Shepherd yw'r gŵr yna. A mae'r chwaraewyr ifanc ar y cae yn llawn brwdfrydedd. A fe ddyle'r Barri fod yn gwbl glir. Hwlffordd i cael cyfleoedd. Dyma nhw'n dod eto. Yr ymwelwyr. Owen yn ei glaniaeth fel eilydd. Michael George nawr yn herio a Brwsey. Dyna'r ddau i'w gwylio cyn y gêm. Canafa, croesi. Ambell i arbediad mor bwysig gan Not sy'n dod allan ac yn hawlio honna. Meddyliwch am y cyfleoedd gath Hwlffordd yn erbyn Not yn y 5 munud cyn y gol yna. Oedd o'n y gêm eitha diflas am rhyw 20 munud, nag ydi? O, ti'n iawn ddo, mae oedd yn 3 cyfle arbennig o dda i'r Barri, a wedi gyda y cyfle nath Owen bwydo Hwlffordd. Oce, oedd hi'n ergyd o bellter yn y diwedd, ond oedd hi'n 2-on-1. A be wedodd e? Gormod y gemau cyfartal cyn y gêm. Dylen nhw fod ar y blaen fan hyn. Dyw Hwlffordd ddim yn poeni am hynny. A popeth sydd wedi digwydd i Hwlffordd yn ddiweddar. Bydde pwynt yn anhygol. Bydde triphwynt yn rhyfeddol. Triphwynt ar y ffordd gatre i Ben Ahmun, 4 i ddim. Hat-trick i James Crowell. 2 i Noah Daly dros y penwythnos am ymwysodwyr sydd ym Mhen y Bont.
Fi'n gwylio nhw dros y penwythnos. Mae'n gadw yn ebyn bai Colwyn. Dalwch mlaen, dwi'n ma'r ben fan hyn. Tair i ddwy nawr. Stevenson i'r Flint. Ar neuadd y parc. Ben Wilson gath y drydydd i'r Seintiau. Un gol sydd ynddi. Pen y bont, peder i ddim. Eto, Met Caerdydd ddim di ennill gêm. Mae rai bod yna bwysau aruthrol arnyn nhw erbyn hyn. Be sy'n digwydd fan hyn? Llanelli wedi sgorio. Mae hwnna'n sioc yn ei hunan. Pwynt cynta'r tymor ar y penwythnos yn erbyn bai Colwyn. Di-sgôr, 1-1 yn Llansawel. Mor anodd mynd i Lansawel. Weithiau mae'n un canlyniad bach. Pwynt erbyn bai Colwyn. Os gan nhw bwynt arall heno, dal yn bell ar ei holi, ond bydd bywyd yn edrych dipyn gwell iddyn nhw. A bydd hynny wir ym Hwlffordd hefyd, sy'n nhw'n gallu cael pwynt fan hyn. Ond fel ni'n gweud, os ydych chi'n cael 3 pwynt, bydd yn newid y cyfan. Un gêm, mae Hwlffordd di ennill, gol hwyr yn Llansawel. Colli'r 2 ola yn uwch gynghrair Cymru. Enillon nhw'n y cwpan yn ebyn tîm ifanc Abertawe yn y canol. Dim ond Llanelli sydd wedi sgorio llai na nhw. Maen nhw wedi dechrau sgorio. Mae hwnna wedi newid enno, 2 Hwlffordd. 5 oedd Hwlffordd wedi cael cyn heno. Ond ffaith nhw wedi cael 2 yn sioc yn ei hun. Danny Williams gath y gol i Lanelli gyda llaw. Wel, am gynlyniad fydd honna i Lanelli. Yeah. Dal yn aros yma fydd i gol i'r cyntaf, ond... Ydyn, ond bydde... Cropian tuag at ni falle. 2 gêm gyfartal yn olynol mewn mater o ddyddiau. Mae'n rhaid bod hwnna'n neud gwahaniaeth iddyn nhw o ran Llanelli. Dwi'n ma'r Ben, cofiwch. Bell o fod o'r Ben. Na chwaith fan hyn, a dyna sy'n cadw ni. Ar ochr ein seddi yn Hwlffordd. Ar ei hôl hi, ddwywaith. Yn gyfartal, ddwywaith. Ydyn nhw'n gallu troi'r gêm yma ar ei ffen, sgwni. Llanelli o ran... Wel, ond i'n mynd i edrych pwy maen nhw'n chwarae nesaf dyn ni'n fod hyn. Maen nhw'n chwarae Hwlffordd nesaf. Na gyn nhw gartren erbyn Hwlffordd. Ben wythnos yma. Neu pethau'n ddiddorol iawn. Gan bod ni'n sôn am gerdiau coch, mae Llansawel lawr i 10 dyn yn y gêm yna. Wedi mynd lawr i 10 dyn. Cwpl o funudau cyn i Daniel Williams sgorio i Lanelli. Maen nhw'n hapus iawn a gael y gol na mewn 5 munud i fynd. Scotcha. Fel gêm dda hefyd yn gorfod dod mewn o'r holl broblemau. Gyda Hwlffordd. Harry Thomas. Cael ambell i gyfforddiad ers ymlaen fel eilydd hefyd. Scotcha eto. 5 munud i fynd. Swyn yn ennill on, Sean? O, cwestiwn da. A Brwsei. Nôl maen nhw'n mynd. Gemau cyfartal, cofiwch, y patrwm rhwng y ddau yma yn ddiweddar. So rhywun yn gallu torri'r patrwm yna. Yn gynlyniad pwysig dros Ben yw tymor. Wel, mae yna bob math o sgiliau allan yna ar hyn o bryd. Barri'n rhwystro Hwlffordd, ond Shepherd yn cyfuno. Owen yn erbyn Scotcha. Yw Scotcha yn cyrraedd na. Owen i ennill y gêm. Mae Not wedi rhwystro nhw eto. Chi ddim yn pasio hwn ar hyn o bryd. Dwi'n edrych ar golgeidwad sy'n llawn ar gyhoeddi, ond mae fe'n neud digon, mae fe'n stopio'r Barri ar hyn o bryd. Am gyfle i Owen fyna. Mynd rych yn y marni, mae'n neud rhy hawdd i'r golgeidwad. Gornel bella, Crymani ddim mewn, dyna fydd ni'n neud. Neu trio, neud. Ond yn gweud, i fynd yn isel ac yn gyflym, mae'n agos i'r golgeidwad weithio, dyn nhw, cos mae'n jyst yn haws, o beth fi, sy'n fi syniad i fi. Na, ti ond. Na'r patrwm. Os ti'n mynd yn uchel fyna, mae'n wastad yn fod yn haws i'r golgeidwad. Pyn ti'n meddwl fy ti, mae pob un o'r arbediadau yma fe wedi wneud, maen nhw wedi fod ar y... mor uchel a hynny yna, ond jyst yn byd wedi mynd yn isel yna fe. Ond i fod yn deg efo, Owen yn arbennig dda i ennill i ddechrau, yn y sgil yna jyst i creu y cyfle, ond eto mynd yn uchel. Mae'n o fyna, yn edrych yn syth ato fe, yn dweud. So, ti'n disgwyl i'r golgeidwad, neu y golgeidwad yn neud arbediad fel yna. Ond faint o hyder bydd hyn yn rhoi i'r golgeidwad. Ifan Not. Mae Llanelli ar y blaen yn Llansawel. Mae yna rhyw gryndod yn llais i. Dyn nhw'n di ennill drwy'r tymor. Rio Booth di roi Llanelli ar y blaen yn Llansawel. Ac ar ôl cael pwynt yn erbyn bai Colwyn,
ydyn nhw'n mynd i ennill heno. Pwynt sydd gyda nhw. Pwynt cyntaf tymor. Bydde 3 pwynt. O, bydde, maen nhw'n ôl yn ni. 5 pwynt sydd o Hwlffordd ydych yn noson. Met Caerdydd, problemau enfawr o Met Caerdydd. Fi wedi bod yn synwyro yn ys cwpl wythnosau. Heb ennill tymor yma. Mae Llanelli mynd i ennill cyn nhw. Fel mae pethau'n sefyll ar hyn o bryd. Sut mae Met yn ymateb i hynny? Nôl fan hyn. Y Barri. Dal i bwyso. Os yna gyfle. Hwyr. Maen nhw wedi cael sawl cyfle. Methu cymryd nhw. Wilmot. Yn y cornel maen nhw unwaith eto. Ellis Williams nôl at Wilmot. Croesiad hyfryd, peniad hyfryd! Mae'n nawr Magidson yn troi ac yn dathlu. Y Barri yn torri calonnau Hwlffordd. Seinti yn mynd draw. Sdim llawer yn gwenu. Maen nhw dal yn pregethu. Maen nhw wedi curo not o'r diwedd. Sryddhad i Steve Jenkins. Drama anhygol fan hyn yn Hwlffordd. Mae'n 2-2 am eiliad. Wel am beniad hefyd. Wilmot ar safon ar croesiad. Fel y ti'n gweud, Magidson jyst yn anwesu y peniad na i'r gornel pella. Dim cyfle i not yn y gôl. Safon gan Wilmot eto. Mae'n jyst tro dyn anhygol. Ben Magidson, a fo Ben. Mae'n berffeth. Mae'n greulon dros Ben o ran Hwlffordd. Ond mae Magidson di taro. O'r Barri ar y blaen. Yn y funud ola. Mae Hwlffordd di wneud mor dda i ddod nôl mewn iddi. Chi'n ma be, chi siarad o pobl o gwmpas Hwlffordd cyn y gêm, a nhw'n jyst yn gweud dim byd yn mynd o'n plaid ni ar un o bryd. A mae'n siŵr bydd hwnna, o fi'n teimlo mwy fel yna. 5 munud yn cael ei ychwanegu, ond mae'n chwarae mewn mlaen, a Brwsey eto, Hawkins eto, Hwlffordd eto. Ond yna freichiau lan gan Magidson, ond leit o'i flaen e. O gwaith da, mewn yn gyflym, oedd angen bod na hefyd. Ash Watkins, Barri. I unrhyw le nawr, neb i fyny'r cae. Robbie Wilmot sydd pella i fyny. Ond bydde fuddugoliaeth yn un fawr i'n naill dîm neu'r llall. A rhwng popeth a'r holl gyfleoedd bydd y Barri'n teimlo bod nhw'n heiddi hyn. Ond dim fel na mae'n gweithio yna fe. Hawkins trwodd, Barri'n arafu pethau nawr. Ieuan Owen bydd yn hapus i fyd, sgorio 1 ond methu cyfle enfawr hefyd. Ti'n edrych ar y cyfleon mae'r Barri wedi cael. Dylen nhw fod fwy na 2 gol i ddwy fyny yn y marn ni. Mae'n cael beth sy'n digwydd ar hyn o bryd. Nawn ni weld y tabl yn hwyrach gyda Sioned. Mae Hwlffordd a Met yn colli. Mae Llanelli ar y gwaelod yn ennill. Mae'r bwlch na'n sydyn yn cael mewn 1 noson. Ar hyn o bryd. Ar hyn o bryd. Wel, dyw'r bwlch na ddim yn cael. 4 y seintiau, 4 i ddwy nebyn y Flint. Maen nhw yn ildio, maen just... Mae'n gweud hyn yn bob tro chi'n gael y seintiau. Pobl yn agos iddyn nhw sgwni. Dyn nhw ddim ar i cryfa ar hyn o bryd. So, pen y bont yn tanio. A Brwsey eto i Hwlffordd. O, mae wedi gwneud popeth. A mae dal na Hawkins! Oedd hi'n gyfle! Oedd hi'n gyfle i Hawkins! I daro nôl eto o ran Hwlffordd, mae fe'n gwybod hynny. Wel, oedd y gôl-geidwad yn mynd y ffordd arall. Llawiad falle fyna. A wedyn Hawkins. Drachwch ar yr ongl na, ni'n reit i ôl di. Wel, y fwy o le na, oedd ddim angen efo fod cweit yn y gornel, achos mae'r gôl-geidwad dwi ddim yn sefyll. Am beth yn o'i flaenau falle yn gorfodi iddo fe fynd bach i... Bwr ar target. Ond eto, cyfle arall i ddod nôl mewn i'r gêm. Mae'n fawr gêm o Dennis yn ywyd. 15 love, 15 nôl, 30-15. Basketball ddim yn bell, ond mae'n chwaith. Mae'n eilyddio nawr. Barri.
arafu pethau, byddech chi'n tybio. Oes Seinti sy'n gadael? Iawn, sy'n weld pwy sy'n gadael ar hyn o bryd. Ie, Seinti, ie. Elliot Richards sy'n dod mlaen. Fi'n gwybod hynny. Seinti ath gadael yn dywed, ie. Felly Richards sy'n dod mlaen. Popeth yn digwydd yma. Elliot Richards. O, un arall sy'n gyda profiad yn y gyngor PêL-DROED, Richards. Pen o bont oedd y gyda diwetha. Mae fe ar y cae i rwystro hon. Mae'r bel allan, ser yn y gêm. Ie, ddim yn aml ti rhoi i rywun sydd ar tîm sydd yn colli, neu falle nhw ddim colli, ddim yn siŵr ar hyn o bryd, ond Corey Shepherd yn y marn i, dwi ddim yn heiddi, yn bersonol, fel chwaraewr, dwi ddim yn heiddi colli'r gêm, achos wedi bod yn wych. Hanner cynta arbennig o dda ar rhan meddiant, ennill yr ail bel. Mae fe'n heiddi fod ar y tîm sy'n ennill y gêm heno. Na, fi'n croesawu hynny. Chi'n dieddol roedd i rywun sydd wedi ennill y gêm na chi? O'n i yn gwylio Merseyside Derby, a fi'n creu Grealish o'n nhw ys yr roed eraill. Ond rhyw reswm yn gweud, achos bod nhw ddim yn ennill, ddim yn roed eraill. Stori wir, Cymru'n yr Euros yn erbyn Lloegr. Darwch man, achos mae Abruzau nôl fan hyn i Hwlffordd. Does bosib o Walters yn gallu newid i eto. Mae'r Barri mynd i glirio. Joe Allen oedd yn mynd i gael ser yn y gêm yn yr Euros yn erbyn Lloegr, achos bod Lloegr i sgorio yn yr eiliad ola i ennill y gêm. Nes yn rhoi'r ffordd i rywun arall. O, dychwch ar hyn, bant nhw eto. Mae'r bel yn hanner ochr y cae, hanner anghywir y cae o ran Hwlffordd. Ond mae yn drosedd gan Owen, cic rydd i Hwlffordd. Yn y funud ola. Reit de, os ffordd yn ôl, dyma hi, Not. Yn adeiladu o'r cefn. Bydd rhaid i fynd fyny, a dyna le mae'n mynd. Pendiad hwyr gan Hughes, yr eilydd ifanc. Mae Walters yno. Walters yn uchel, y golgeidwad yn gwylio. Joe Thomas yn disgyn hefyd. Eiliadau sy'n weddill. Yw'r Barri mynd i ennill am y tro cyntaf mewn 10 gêm. Am y tro cyntaf fan hyn, nes dros 20 mlynedd. Greulon ar Hwlffordd. Ond y Barri sydd wedi cael y cyfleoedd. A nhw'n sydd ar y blaen wrth i ni gyrraedd yr eiliadau ola. Mae rhwng y dyfarnwr a'i oriawr a'i chwiban erbyn hyn. A Brwsau rywsut yn cyrraedd Harry Thomas. A Brwsau eto. Ydyn ni'n mynd i gael drama fan hyn reit ar y diwedd. Byddwn ni'n synnu y ffordd mae popeth ni'n mynd. Scotia wedi cael gêm dda, ond i dîm yn colli. Chwipio i mewn i'r canol, neb yno i roi pwysau ar Joe Thomas. A mae'r chwiban ola yn atseinio o gwmpas nôl y bont. Yn dynodi diwedd y gêm. A treffwynt buddigoliaeth i'r Barri. Maen nhw wedi goffo brwydro mor galed amdani. Dim yn mynd o blaid Hwlffordd ar hyn o bryd. Peniad y gŵr yna, Magidson, yn y funud ola, yn sicrhau'r buddigoliaeth. Ar y blaen, dair gwaith. Hwlffordd yn taro nôl ddwywaith. Owen yn dod o'r fainc i gael gol hefyd. Y criw ifanc yn camu i'r cae i Hwlffordd. Corey Shepherd yn gapten ar y diwedd, yn taro'r ail ac yn cael ei enwi'n ser yn y gêm. Ond dal yn colli, a Brwsau yn ei chanol ni. O, gêm a hanner fan hyn. Dwi'n ddim cysur i Hwlffordd, sydd eto ond i ennill un gêm tymor yma. Rhediad anodd nhw yn parhau, di colli 4 yn olynol nawr yn y gynghrair, ond mae'r rhediad da y Barri yn parhau. Pethau'n dechrau gwella iddyn nhw, dim amheuaeth am hynny. Newyddion i chi, canlyniad yn Llansawel. Llanelli wedi ennill am y tro cyntaf tymor yma. O dim pwynt yn nhw cyn y penwythnos. Maen nhw wedi cael pwynt yn ebyn Bai Colwyn. Ennill enno, Siôn Moredydd, cynt i fy nawr i siarad y Sioned. Ie, nawr yn union. Mae'n 4 pwynt mewn tridiau. Mae wedi newid y cyfan, y darlun lawr yn y gwylodion unwaith eto. A gyda Hwlffordd yn colli. Met Caerdydd yn colli yn ebyn Pen y Bont. Met felly, yw'r unig dîm sydd ddim wedi ennill tymor yma. Pwy feddyliau mae dyna fyddai'r sefyllfa? Barra yn ennill hefyd, yn ebyn Bai Colwyn. Digon yn digwydd. O ran, dyma ni, dyma sgoriau i chi. Reit, y tri ucha ar ddechrau'r noson oedd y Seintiau Newydd, Caernarfon a Pen y Bont. Mae'r tri di ennill. Hat-trick James Crowell yr un sy'n taro chi fan yna o ran buddigoliaeth Pen y Bont, ond y canlyniad o bosib. Llanelli di ennill yn Llansawel, a newid y darlun yn llwyr
ar y gwaelod yn uwch gynghrair Cymru, JD. Reit, fi'n mynd i gael yn hanadl. Ewn i draw, a Sioned Dafydd. Nice one, yeah. Nice little midweek bonus, yeah. Steve, well, turning draws into wins was the message in your pre-match interview. How good does that 3 points feel? Yeah, because obviously we just finished the game, so I'm delighted. I did ask for that, but we did make hard work of it, you know. And to be fair to Haverfordwest, we got the lead twice, they came back, and then we just managed to nick it at the end. Yeah, there are so many different elements to discuss because, like you said, two teams battling it out. Yeah. I want to highlight that early goal at the start of the second half, though. How important was that, do you think, just in terms of getting a bit of momentum, a bit of belief in the squad? Yeah, it was. Any goals, important. We wanted to start the second half well. We did. And Iawn made an impact, I was going to ask an inspired sub bringing Iawn on. Exactly, and he's got a knack. Corners. I think people look at him and his stature, but he's so effective. He can just sniff a goal out, and like you say, he changed the game for us a little bit in terms of going on to win it. Because I felt we were comfortable, and we probably could have seen the game off at 2-1. Ollie's had a great chance, and the keeper's made a brilliant save. That could have been done, but to Haverfordwest's credit, they came back to all, and we just managed to nick it in the end. I'm just delighted with the 3 points. Yeah, not in their goalkeeper, fair play. He kept them in the game, didn't he? Yeah, it was a good game. Probably a good game, not so much for the coaches, but for obviously the people watching. It was probably a 3-2, and it was topsy-turvy. It was sort of end to end, and I'm just glad that we've come out on top because we haven't come out on top very often against Haverfordwest recently. So I'm pleased. Ben, with the crucial goal, the winner in the end then, Steve, looking ahead, like you said, you mentioned perhaps a few too many draws recently. What do you think this can do for you now, just looking forward, coming here and getting those 3 points? I don't think we need belief. I think we believe we're a good team and we can compete. It's just getting them points. And this league is so tough. Every game is tough, and you just look at today, how hard we had to scrap and fight for that. So that's the pleasing thing, and we got another tough game coming up Saturday. But again, if you can go back to back in this league, it sort of tends to push you up the league a little bit. So we'll be doing our very best again to try and get another 3 on Saturday. Well, Steve, congratulations. Thank you All for your right, time. Diolch. Thank you. All right, cheers, guys. OK, dyma ni ar ôl noson cyffroes arall yn uwch gynghrair Cymru. Dyma'r sefyllfa Seinti Newydd yn parhau ar y brig. Caernarfon yn yr ail safle, Pen y Bont yn ennill o 4 gôl i 0 heno hefyd. Y Barri, maen nhw'n symud lan i'r 5ed safle, a wedyn ni Hwlffordd, wel, o ran llinelli, ar ôl iddyn nhw ennill heno yn erbyn Llan Sawel, mae'r pethau tua'r gwylod yn edrych yn ddiddorol iawn ar hyn o bryd. A dyna ni am nawr. Diolch yn fawr am eich cwmni chi heno yma. Cofiwch y Flint yn erbyn Llan Sawel yw ein gêm byw ni penwythnos nesaf, ond wrtho fi a'r tîm i gyd fan hyn yn Hwlffordd. Diolch yn wylio. Nos da.